อุปถัมภ์กรรมวิธีทมดอยฟู้ดแพนด้าดักจิงจูนเลือกปีอาหารตั้งปรัชนาจังมันเอาไว้ได้จำฟู้ดแพนด้ายมอ้ายเรียกเรียกบรรจงชนะทำไมประไปในกระแม่จิมุนครูซาเกตสลังฟู้ดแพนด้าดักจิงจูนเลือกปีอาหารกูจุนเลยสำนางเลยกระไม่ตรงไอ้นอมสำนางทมเรื่อยประมาณสองชิ้นหมื่นมันดอลลาร์เรื่อยบุกตรงจังกราวชิ้นหนึ่งดอลลาร์สำหรับระบบกำปองโกจูนำไปชิ้นหายชิ้นเดียวโกจูเลยสมานโจรวมไอ้เลยนี่ VR expert ในไอคิวตีเรียบจอมพฤติการนำซับสายตามประปอนดิจิทัลใบระหกสับเดอร์เครย์ดอยเพียบในโปรดักต์บูไอ้มีร้องพัดตะเพียงกุยกงแต่คลางชักดึงเนื้อบ้องเลยไพ่มวยมาเยอะไอ้กลุ่มตึกชิวชูจังปะมือยัยทองมาดาวะสวยสวยอ่ะอ่ะพี่ขอจะเจียดนิดนึงอะไรนี่หลวมไอ้กุยซูนแตงครูนั่นไงช่วยแตงจังตังปิดดาวดอกไปช่วยแตงหมกซูนแบบนมยันเติ้ลมองฮาปีนะเคยจะให้คะแนนโปรโมทโปรโมทอะไรแกก็ระดับพอลinfluencer โอ้ลอยมั้ยไปคืออยู่กลางยายได้เนี่ยละ influencer ไอ้ influencer น่ะตาเนี่ยไอ้ celebrity ติดน้องอกก็สมะเออโอ้ให้โดชูสุดชูสกอตอยู่มีสกอตชูฮะสกอตอยู่ต่อสกอตชูนึ่งบังชูโอดน่ะแต่ละกูสมะไอ้เนี่ยไอ้ชอบไปจะมาทํามีลุ้ยจนถ่ายแก่ใจไอ้ดังคีบัน influencer ตบงใส่ไอ้เหยใส่เหยโอ้สรุปน้อยได้บทตับเนี่ยได้เอาตรงเกปีท่าบ้านเลยหมาเมินจริงหรือล่ะการนี้อะไรจังเธอได้ใส่ไปชุบใส่หลงปวดเออแม่ยังได้เอาจังเลยได้เอากันกายนะยังทำไปชุบขึ้นมาหรอเธอไปเชิดเบยงี้จังเราสรัวสรวนเหมือนเต้นจะน้องนะตาเราไปขี่รถเอกลวกแล้วมาเจอเราไปได้ลูกไอ้กระมังไปชุบแกหัวหยดรถนะเออขึ้นพี่แง่ตอนเจ๊ตอนไอ้คราวเอาไอ้ซอติดจะเอาไอ้ซอทำไมเนี่ยนั่งแต่แตงคือจังซองไอ้ไอ้สะอาดสะอาดเหรอไอ้ไม่ร้องไปทำเลือดตุ้ยคมทำเลือดตุ้ยคมเนี่ยฮับมันใส่เหียงจ้าขวานะอับเต้เนี่ยฮับปลาที่ฉลาดเหียงจ้าที่พูดใส่ใส่หมดได้ก็ใส่เหียงสกุลเพิ่มมาเนี่ยไอ้ไม่ร้องได้ไอ้สลิคาลิโอโปรสลิโอโปรเดี๋ยวได้ทีนี้เดี๋ยวนี้ค่ะจิกบัตนาไปเล่นกับโป๊กไงเตียงมาหรอจิกคมบัตนาเบียตุ้ยชมาสนับหายแต่เบียร์ล้ำจะบุญแย้มนะเรียบสมาโอ้ไอ้เดี๋ยวมาเต้แอคซัตได้ไหมนั่งตุ้ยตุ้ยชมาชมาละโอ้ยยิ่งช่วยไม่ร้องทักดีนั่งเลยตามไต่ไซมาดิเขมิดโอ้เขมิดนะดาดมือเกย์ดิดาดตรังจังอ่ะมาใหญ่ลาดบอกอู้กลุ่มเทพกระดีเลยตั้งบัตรอ่ะดิไงดาดไอ้ตั้งไต่ใส่แล้วสะอาดสะอาดสะอาดตั้งไต่ขอขันเนื้อสะอาดไหมแต่ละดิทอดหรอกินล้างตามตะลุยอู้ลายไงลูกได้แม่นอําเปรย์ตั้งลิ้นทับไปจะแปะเลยจมตื้อจะแปะเลยจมตื้อลูกได้แต่เอาประอมันมีนี่กัดงูเหมือนปลอมไหมกัดงูหมักขี้เงียบดังไงน่ะเงียบมากอย่างนั้นน่ะฮะดูท่าเลยหอดบ้านตีให้ปลอมจำใครบุญมือัดมินซีให้จำพอมาใครบุญมือเดียบุญมือหรอล่ะอัดไอ้เปิลไงน้องเปิลสกอร์ไงน้องเปิลไอ้จูวีเทอร์สกอร์เมื่อไงลูกบ้านขวบสับกระป๋องใส่ทอนในหอมเปิลละเคยเปิลไอ้ยนนี่เอาเด็กหยกหมดนะช่างเนาะแต่แล้วมันต้องเสียเมาส์ต้องให้เมาส์เนี่ยได้ครับพี่ The number you calling is busy with the boy is the generator อู้อันนี้นี่ I call my dog Hello นี่นั่นไหนอันนี้แปดกุดอ่ะจะลองตัวสองตัวปู Hello ไม่ได้พูดยังเออชัดๆสมโตสมตันฉลองเลยจ้ะจิตเตจังชูนะไม่จะเล่นอะไรแกเลยยืงชูได้ไอ้พวกยืงตัวสั่งไอ้เตะมันเต้นลูกดีนะเอ๊ะเตะของนักเกมังเตะดี
em hãy chào nhau mẹ. Tụi sao mà chăm ba tỷ. Nhưng tụi sao ui càng chụp vô ít nhỉ. Ui thằng tay sợi vậy. Hả? Thằng tay sợi à. Ôi lại hiện lăng cái lộ tay sợi sợi xa ra. Cảm ơn cái tay khuôn bài phở phở. Đúng với ai trên phở hả? Ôi anh cho thêm ai mày cao hết. Hả? Hãy ăn phải bay phải à? Lấy phụ ảnh tay phỏ tam dương với mà. Chẳng ai ai lấy phụ ảnh cho thêm phải bay phải nè. Phải bay thêm phải nào sai gì á? Phải có thêm nâng đây. Anh thêm với tay con trai anh Khang Phnom Penh. Nâng hả? Ui Khang Phnom Penh nhóm cắt vô ta. Anh cắt vô đây. Chạy tam khăn tư. Dương Khang sẽ bắn nè, đây thằng nè. Sai. Ồ, anh này chỉ cao môn. Ok. Lấy dương mai phụ ảnh mình. Dương nào mình? Dương cắt stop không tư. Tạm đặt hai cái miên này, lấy dương chạy chạy tạm bênh tư. Bênh hả? Từ lọc bay. Ok. Đông lắm. Ôi, bà chật đó là nè, tạm bất sao nè, khoảng đất sao bật lọc tục á. Chẳng ai miên tục ấy chứ, dễ chụp này dù. Anh quên mơ, quên mơ. Ôi cái mẹ bí à. Mẹ bí. Quên mơ, anh sẽ chật thơ. Bằng nó khi mà đá chứ. Chẳng hả? Bắt nè ai anh quên chứ. Ủa, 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 bà con một là bò, bà con thì mới nâng bong chẳng như thọc thọc mà đá bên miền này. Mẹ hai môi cái này hay cho nó. Hả? Cùng rùm lắc. Này, mần mến tới tâm bất thế anh này thơ bong. Anh thơ bong luôn. Ui, một là bò trần mẹ. Một là bò trần. Ui, trần. Mình tớ bị bắt xe từ cách ở lấy. Chút chút, kinh côi bẹp xảy xa. Ôi, bà tôi vô có dây tay. Ủa, côi tươi. Anh đang cái hai thằng emotional. Emotional. Yes. Ủa ngày bao nhiêu chọn lựa chọn á. Ủa chọn chọn. Thằng mà đang cà phê muốn đang xẹp với dân đặt nhiều đặt ai ok dân tới dân chụp cho mồi đừng mình được trai. Đặt nhiều này cái sếp. Này test cho này ai dân hai môi hai ai làm trong là này tranh tới tạm khác ai chừng á. Ta lấy chi tiêu mày đã ai nữa khô khô vắng vậy. Ui lại vậy thích sad. Sad không. Tu mới chứ. Cái chỗ ta mà rõ. Sẹt cái lăng. Ôi chẳng giống có bạn đang chụp tập này đã sao mày cao nè. Ôi. Anh chẳng out đây, chẳng lập rõ phiếu cọc đau rõ phiếu thật nôn và tay cần xa Covid. Ôi còn ai tụi bay Covid cầm hỏi out lại một đi. Lấy xuyên đâu là ai bụi thu nên. Chẳng gì đâu chơi. Lấy ra tăng bị Covid mau á. Vì phổ bạc mòn á. Càng nghe có out. Cà môn nó khỏi bán tệ tọ hướng cái hàng thọ hai ấy. Tại đời xa Covid chẳng thấy là Covid nó mà xung thì ngôn thọc dạy đa ông client đang bàn thì hay cái dạy to nha lấy lên mình này hai thọt. Vậy tới tên mà client dạy mà được hưởng chân tay. Hay đang dạy lực môn dạy mình là kì ạ. Ní dạy bạch ní. Ý mà chôm ai tiết ai á, mình chôm với nhóm anh chôm ạ. Ừ, à hương nâng cái chắp bàn á. Cả dân dạy đa ông dạy bạch client luôn hả. Cả nâng cô xe máy này nôm dạy á. Cũng tha bay clip bị vội nhưng tại ông có stop á. Ừ, anh chỉ lắm forward to. Bởi thôi, anh đưa một ý nó sắp một cái client. Ôi, chị phải client nó khăn ai, anh còn bạn chân tay mới rõ. Ý sai collagen đúng không mẹ? Chá. Ý mua sai collagen đúng không mẹ? Mẹ ơi. Mẹ. Cũng ác kết đơn phóng vào dây chọc chua. Mà collagen. Nè, ông cho ông lan giặt chỗ mình. Giặt chỗ mình tên á. Anh là anh bạn chất nó đi. Tại vì Covid, even they can say, ôi, sao mày snack, còn đẹp ăn chút đấy. Nâng. Ui, ai nhạc sao ấy, phổ đời xa nó xong lôi bị muốn tục. Phổ ta trai ớt nóng, xong xa cả lên miền tay, phổ xong xa lang tam tật lôi ta. Cái xa lãnh tam tật lôi được không? Cái xa lãnh tam tật lôi ta. Ở sao mà nóng luôn? À lỡ, nó xong hai bài cốt công ban mặc hai tiền. Mặc hai khỏi đó đừng lên miền này. Tại sao xa ai trai chả ăn chứ? Trai chả ăn mặc hai thầm buôn đọc mơn để lại nâng. Ôi. Tại sao ấy phổ cam mất cái nhỏ bàn tay. Tình nữ mấy. Tình nữ chẳng. Trong phố sẽ muốn đập mơn. Tình bạc khá hay quý nè lắm. Tình bạc. Cảm thật. Tình nào mà. Tình nào. Xong xay thì lực bong với tên bằng côi đây. Nè, tình bạc khá lăng cua hả? Thì bạc chất đây cô chôn. Bạc chất ai bác cô chôn. Mình cầm lăng. Mình cầm lăng hay bàn lôi điệt. Đúng chứ. Nè, cầm bảo cầm bóng mình lấy chứ. Bà thác kê bạc cá tù tù chát. Bằng bảy tung, dương trâu tới bằng bảy tung nắng á. Ban mà mềm rồi. Mềm. Cô mặt bị ngay rồi nhé. Ui, bật thô. Này vậy mềm đó, ban mà mơn là lá. Thấy mơn kê, thấy mơn kê. Mà mơn là, chú mơ dùng bài chạy tập hiệu rồi. À, vậy cái đó dùng thử chạy bài chạy. Bài chạy. Cảm sắp hiệu rồi. Dương ảo rộ. Cô thô mà đá lên vậy mà nâng chạy. Cảm liên, bắt liên cả nhau. Mùi bắt anh không sẵn sàng ôi mai. Sẵn này ha, vì tạm tật lôi. Hướng mai còn thô mà đá mai ở cái kết cu đây. Ôi mai. Cái sắp phía đó dương ảo rộ. Hay bà hai chiến. Chẳng dương này sọt đọc phía đó tiệt. Bà bấy phía đó dương tục luôn anh. Thô mà đá như thử. Thơ ấy cái đó dương thử chết tục luôn anh. Phi phía đó ôi mai. Cô lấy cái thử nhu. Cho con trai, con cho trai ấy. Hay nam môi thử Covid con ấy tật tè. Chẳng tiệm xây bầm bảy rồi chuẩn ấy pi rồi hay mà đai hay mà đai nào mới chết chỗ nam như thế còn tới bọt tới ấy cột đai pi rồi chân trai chân trai biết tam đang tới cắt tình nhủ mà chẳng hạn hai môi tiệt
bà sân chỉ quạt bát bún tung khỏi đó nghe bát đập đà là ai là tê bị bong bà sân là thở bún tung trong khỏi á thở bát đập đà là nghĩ đập đà là hồi về để ta tay cái thang chơi bà sân chỉ dùng chơi vô lôi bằng cả lôi á đập đà là nó nhưng vô từ bằng cả bị dương còn tao pen pen mà chung pi chung ấy bị bàn tay pin sai tham Facebook ta mày chạy oi lên bà hơi ấy cái đại châu cục sao cho mình mơ bị tao đồng ấy bị tao con bị lý chạm không mai mình lên á, mà lên cái lăng tên chị ca phát đây hay cho nó cái lên dây mùi mai chúng ta khi điểm thấy á ôi mày rõ thật bụi dân xe tới sau chứ mà sợ bài dân xe tới mình cái sợ bài chứ mà được giúp mình được sợ bài ôi hê, ông đi thê nó khi nghe xảy bởi lần tui chứ á bởi lần tui ta là chỉ đại hồ phải mất rộng mong anh đang bị phốt tại chua mẹ nó sao rồi bố ra mẹ nó chứ nè nè nắng bố ra mẹ nó cứ chết tuần sai xong con mới quạt mình khoan nồi gì hả chết tất cả nhiều chứ không học đâu xây xịt miến á vậy tới nhung mà cắt stock ba khang một phải bày phải vinh sri chứ nó mẹ nó thằng ngày đi dân chung chung tụi nàng trai trai đi dặn mít dặn mít đâu mà đò hay là phung vậy kia rồi vậy thôi tại đây chung nia mẹ cắt stock tao nói cũng vậy nghe được cái tưởng nè cô chơi cô ấy đi mà bạn chất đấy tha cô chơi ba mà mớn bảy lệ bốn tung ấy nhỉ à tình muốn tình thơ ban ba vị đá nè thời ban bốn tung á anh ấy bây giờ thơ ban bảy tung ba mà mớn là trong bên đây thanh đẹp thở chờ nó nó có mớn có sẵn có nó có hai giờ lịch cột hay xong được cặp vợ lên ui lịch cột nắng chăm á chăm ủa thay cái miếng sai nó lên bóp phiền anh á màu pram sai giờ pram nó màu bùi anh đang chơi cái tục sân á tục tiên nữa tục tiên thì miếng ép miếng ấy kia ở trong vai lịch cô đứng chỗ hai bộ vai chu oco đó đặt lịch năng hao với cùng bao trò nó ngập phù pê ra tận được do đồng vuông cái tập tiên này ok chúng ta chụp búa búa cái luôn hai bộ thời lịch cô tập pi tung cái ban mà đợt lá đó nè bốn tung đó mà là bốn búa nè nắng ấy cứ tới đồng vuông cái ban lôi hốt nữa ban chẳng mà nhát tinh thì cô chôn mà tới miền lôi chăm pro thai mày mẹ ta cũng đã có anh ấy khai thác họ ở bên tay chụp kèm kìa dùng bằng đặt chứ hai bốn mươi này ta bắt đầu bảy tung hoàng khai ok bởi vì mới đi hậu bay chứ nó không có câu chôn rồi như mi rồng tháp đôi dương dây cho mối nên còn tôi gọi anh họ anh dương cho đừng nè đừng nè om còn cho thoa sang tư tại đi kiếm sang sang nhưng mà người ta đi ôn đi honey ôi mong lỡ công chúa chân ôn cái bánh mà sân chân ồ khang đi sạch dưỡng tua bằng chất ọc bằng khẳng này tua tua xong khẳng anh dịch ông nào lòng thì được cáp anh ơi cáp bất ra bà sân chơi ọc Covid thở một ngày bay đòn ui chun ôn tờ hô bay bay đòn ây nhóm lan cái lâu đời xa sang xa nhóm bùa bùa nhập ấy là hô xong đấy bọc máu tên đời xa tại Covid chơi nhiều anh bạc niệm bán tên mình sang xa bẻ anh bây giờ mình bẻ anh mơ mụn mày đi nhé ông mơ mụn mày lên nhé bà đè chứ như cho hồi con sang xa ai trong đêm tan thay dân sẽ lẽ không mình mới tin anh khi anh mơ tay đi một nay ta mơ mà anh đó là anh sẽ liên mẹ mau chứ ha bong bật chỉ trăng vay đã ui bong bật mình tên ui là cái sao mà không biết bong ai cơ ba này con cái sao con cái đồ sao phơm nè ôi sao anh không biết mở ăn sao hai cái sao phơm ấy không chắc tiền thì mua apple một bông chụp vải ôn nó ui rỏm thang ấy sự bại mình tên chân ta mà mình hai bu đặt mớn mà tao không mình dễ hưởng ấy đâu mình xô sụp chỗ cái tiền chân bạc tiền xoay cái lúc á bọn ai mà dễ hưởng chân chân ôi cái snap chân là đang ổn yên tại sao ta cầu biết được ai để tiếp nhận ba nè ta đánh nè hãy chụp lúa thuốc thôi bọn này nó mà tôi sắp bóng ngày muốn muốn đá chuan đó là khói ở con ở lý nhé hay chất cho chẳng khai nhé mong chẳng tình tôi sắp thơm mây ở lọt tôi sắp tình tình áo gái cho lên chú cục bóng này đó nghĩa khẩu nghĩa khẩu chú là gái cho tôi sắp lên cục bóng chỗ ăn ban sẹp đó nghĩa xong nghĩa xong đó ngày mất bao bị chán ở này mới kì ở chỗ mò tròn đủ sáp làm tao bằng khăn bị tại cái bữa đấy sáp cái đấy sờ lạnh chặt sờ lạnh như này chưa lo bị chán nó bị chán rương ấy rồi vậy bị mua là hai bị chán thì mới chán đắng thắt sờ lạnh tổng không sờ lạnh bị chán rương ấy bị chán bị quật tay sẩy sát hai bên kia bỏ rồi thằng hai bằng nhảy có khai còn cho kì bạt còn là nhảy đó tao lại ai ta lê lê bao tù sáp chào ôi còn hai cái đây đi cái thằng nhú nó là ôm mới bật đèn là tắt lối. Bi ôn ôn tay sẽ có sát tay pro sát bông xoài ôn tao. Lời ní tha từ son từ nỉ kia là ôn sắp chặt đo một ngày mà đóng sân. Ui còn là son từ sao? Chơi chơi từ nỉ kia là nát tao mà mờn đi. Bông từ nỉ kia là nát. Lôi cái không thông cái đặc thù hàng khăn ông. Ôi bông cây cho tới nỉ à? Bông này bông cây. Ai bông? Sẽ đặt nỉ dương ta này. Sao sao dương? Nỉ chuan này. Cho này tính mày lột ai nhá. Ôi, à tính áo thương. Đi, ai biết phanh hà lời cái tha anh chú sọ cho anh cặp mà hà ri. Anh khoan lôi mình tên.
Ồ, hà đi chẳng mượt chia thế. Tại hai của bạn. Đang ấy bảo anh chẳng chẳng khi tiện tôn influencer. Ông đi ở này đang ấy thà chất châu nằm khmai anh chẳng. Thôi mà đã dương tên sọc nạt anh chẳng. Chúng lôi mai ơi vô lọt. Hãy bình bông tất đây là tiệm. Mình lôi chúng mai ơi với đọc bọn mơ phê. Mùi nó rô xí ấy. Mình đang chẳng xong quân sọc mà đài. Bọn anh ấy khuân tay khuân chương. Mấy má chạy thơ ca nghe đài rồi xong lôi kia. Này, tụi chất hai xong xa nhông. Thôi nhớ. Bọn anh khoan lôi rồi. Mùa sản lòng khăn khá bật. Mình nhớ bật xong dễ biếm nén. Nó bị Covid bật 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 đây. Hay chẳng phải sản lãnh ôn ăn chẳng. Sản lãnh khăn mà. Sản lãnh khăn á. Chân gió tiết á chẳng. Ôi chứ vật cho họ ngay chụp chạy thường năng. Bạn bọn chọn lên nè. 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 Chẳng ôn tê xong lôi mai ôn vinh cả bạn đấy. Phù họ họ khá lúc nhau. Chắc tình hôn hả. Chẳng là ngay sát đấy. Ôn hồi nãy tao lôi bình nông khuôn nữ. À linh mỏ quá linh nhờ. Ôi. Xong xếp đi sân khách nữa sao. À hồi nãy. Ôi. Ngày khá lôi ôn chạy lôi mất phép ôn ôi sân cả bạn này. เออมีลมให้ตําให้ปรดได้นะอ๋อจังมีเนี่ยจะใช้เนี่ยแม่นซั่นอ้าวอ๋อគ្នាจังได้สาแล้วบ้องก็ถ้าบ้องถอดเล่นเนี่ยเตะจังยอดเอาเต็งโทรศัพท์ให้ตะเล่นเนี่ยเตะหมดยอบ้านได้จัดគ្នាจําโควิดจัดจังยอดได้จัดគ្នាแม่นเด้จ้ะบ้องให้ทางไหนนั้นมายอดลุยให้นําเมออ๋อบ้องจําเนื้อได้ปន្តែเวลาตายอดอาจปักเนี่ยบ้านอ๋อยืนโทรគ្នាบ้านนี่ยอดเฮาญาไปมีគ្នាเกิดจําบ้องทางซั่นนั้นนะบ้องเปิ้นจะนําอ๋อคลั่งนะเป็นซาไว
ត់រៀងសោះលោកពុកម៉ាក់តោះអាលឿនគ្នាណែប្រាប់ឯងទៅអាមួយនឹងឃើញដើរតែមួយគេតែពីនោះខ្ញុំមិនទៅអោបស្រីទេអោបស្រីអោបអីតែមួយមិញសោះសាមេក្រុម23ហ្នឹងអូយមិនស្គប់មីត្រគុញយ៉ាងមិញយ៉ាងមិញចិត្តហ្នឹងហើយកាលណាគេចប់នោះតែចប់ហ្នឹងអបធម្មកម្មវិធីធំដោយ Food Panda ដឹកជញ្ជូនលើសពីអាហារបងប្រស្នាចាំបានអ្វីដែរចាំ Food Panda យកមកឲ្យរីករាយបងចូលឆ្នាំថ្មីប្រពៃណីខ្មែរជាមួយគ្រួសារជាទីស្រឡាញ់ Food Panda ដឹកជញ្ជូនលើសពីអាហារគួរជួលលេខសំណាងលេខ8ខ្ទង់អាចនាំសំណាងធំត្រូវលេខ8ខ្ទង់ឈ្នះ10000ដុល្លារត្រូវលេខ4ខ្ទង់ចុងក្រោយឈ្នះ10ដុល្លារសំសរបស់កំពង់គោជួលដើម្បីជ្រះហើយជ្រះទៀតគោជួលលេខសំណាងចូលរួមឥឡូវនេះ VR Expert អ្នកឯកទេសរៀបចំព្រឹត្តិការណ៍និងផ្សព្វផ្សាយតាមប្រព័ន្ធ Digital 360ដឺក្រេដោយភាពច្នៃប្រឌិតខ្ពស ទោះស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីចាំឡូរៀបសួររៀបសួរថ្ងៃនេះគឺជួបជាមួយនាងតារាកញ្ញាបាយបាយនេះអរិយយីមែនទៅពីនេះជួបរួមដូចបងកញ្ញាដូចដៃចឹងទៅគាត់គាត់អង្គុយនិយាយក៏សើចដែរបាទចាតែប៉ុណ្ណាឃ្លោងឃ្លាបោះហាគេបកាយមកប៉ណ្ណាប៉ណ្ណាចាយើងបានឃើញបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសម្រាប់ប៉ៃប៉ៃឌីគឺល្បីខ្លាំងមែនតើខាងសូសមីឌាហើយមិនថាប៉ុណ្ណឹងគឺគាត់មានអាឃ្លីបកំ plaign របស់គាត់ល្បីរាប់អឹមតែម្ដងសម្រាប់តែនៅក្នុងផយ YouTube គាត់គឺមានការ Subscribe ច្រើនហើយមានអ្នក View រាប់អឹមទៀតខ្ញុំនឹកឃើញអាពេលវីដេអូរបស់គាត់មួយមួយគឺគាត់បកកែក្នុងការហននឹកពាក្យញ័យចាបាទជាពិសេសកូនក្រុមរបស់គាត់ទាំងអស់គ្នាញ័យចឹងថតដំណងគេសៀវឡងនីអីណានក្នុងប្រៃនឹងអីអូជូនិយាយទៅពេលខ្លះគឺគាត់ជាមេក្រុមដែលមានសមត្ថភាពអញ្ចឹងពេលកែតែគាត់ជ្រើសរើសកូនក្រុមមកគាត់សិតស្ងតែអ្នកដែលមានសមត្ថភាពតាមគាត់អញ្ចឹងទៅហើយមករយៈហ្នឹងមើលទៅយើងកាត់កមែនតែនជាមួយនឹងការងាររបស់គាត់ជាពិសេសឃ្លីបខ្មែរសិល្បៈអីហ្នឹងអូថតឃ្លីបច្រើនរបស់គាត់អញ្ចឹងទៅអូជន់សក់អីអង្គុយលើសក់ថ្ងៃហ្នឹងគេពាក់សក់ហុងកុងមកអញ្ចឹងទៅវិញអូអូចាចាថ្ងៃហ្នឹងដើមមកទីជីឡានមកអូថ្ងៃហ្នឹងជីឡានមកជីឡានមកហ្នឹងគេផ្ទះចិត្តស៊ីយូរហ្នឹងមកផ្លូវអាហ្នឹងបងឡានដែលខ្ញុំជីថ្ងៃហ្នឹងមកហ្នឹងតម្លៃរៀងទៀបនៅឡើយឯងធំតែប្រហែលជា200,000ឯងអូចាឡានដែលអត់ជីមកហ្នឹងអឺឡានដែលអត់ជីមកនៅផ្ទះដាក់តាំងប្រហែលជា10គ្រឿងទៀតហ្នឹងមានអាខ្លះ1,000,000ជាង2,000,000អីតាមហ្នឹងចុះទៅអានេះដោយសារចិត្តផ្ទះជាថោកថោកមកសិននិយាយទៅគឺយើងគ្រាន់តែធ្វើហ្នឹងគឺជីឡាន1,000,000 2,000,000ហ្នឹងហ្មងព្រោះធម្មតាខ្ញុំអត់ចូលចិត្តដើរជាងក្រាប់ឯផ្ដាស់ហើយហើយត្រូវឥឡូវកូវីដចឹងទៀតបើយើងដើរអីទោះបីចិត្តនឹងក៏ដោយបើយើងដើរមកអីវាដូចអត់សូវមានសុខភាពចឹងណាសម្ដីយើងនិយាយនឹកសម័យដូចយើងអាយុ8-10វាសាច់សសេមីសក់វែងចឹងណាទៅច្រឡំអត់អីយើងនិយាយរឿងពិតតើចាអត់បានកុហកអីណានិយាយមែនណា
cho lán mình cột mạ áo hay mày đấy cột mạ cho không đa sạc cani ấy ai cầm cái tính đâu mà tục chi thế đấy à nắng có bông tà ở cái chân này màu ở cái chân này màu cầm áo tròn màu cầm áo tròn màu nhưng nó đặt niệm đặt không chả lưu cái gì vậy bịa chị à cha mà làm chị chán cứ tha lục bay bay đi nơi bay đây từ tour ban làm lại bị khai ơn đi tha mà rồi phi rồi chẳng cứ ao từ con trai từ môi phi rồi thì nó chỉ cam bật tết kinh lôi kế chả ui anh tam ban đồng men cha mà làm mà nắng rương bất đi hả lương nó không đồng, vậy đây, tôi ao mà nẹt cột mà phay tới 30% đây, còn tay cắt thay xì, của nó xì tràn, bị xe mua bị xe, cái scope như thế nói xì tràn đó, cái đám xì nẹt 5 kilo á, mấy nẹt nói về rồi, men, lúc bây đi mình pop bị bả anh ấy về đại dương chia nẹt đặc nom mùi ruột hay dương thử thọt lúc này tiệt, hay không bằng ngay dương ai thọt bằng anh video. Bởi đôi trả lời vẫn cứ bởi vậy mà ngày cứ dương ở đây thọt bàn mà video thì phù đề xa ta mà video chúng ta dương thời trở này về phí tận 7 ngày anh đang tích bằng phọt phù đề xa ta lấy dương cực bị khỏi thì đại phù đề xa lấy tìm xa với cuộc trên thì trơn với cô xa mãi lấy chanh thọt chạy nhẹ nhõi chẳng ngờ dương thời ca là mơ lực quân hợp hiệp hay trở này phê trở này ấy đại phù bởi xanh chỉ sạch hướng với chanh mọt là o mùi cọp chanh tế bao dương quân hợp hiệp viện sơ là o có vì mình lại hại thọt tạm đằng đằng chẳng phải lấy cắt đứt con này nè chà mẹ ta mà nó cắt đứt con thì muốn dương ai đang bị quality panel phải đi phước thì cắt tạm ở app nên ngày mình nào lấy nó cứ miếng camera thông camera ấy phải phai phải nhá mình sẽ hưởng mình sẽ thấy cái màu chỗ anh nó đốt tay tay luôn tập một trong phụ nhóm mà phải nhưng thao được cái màu đồng đó anh sơn bà vậy nhỉ nên anh sơn make up ấy vậy đặt làm mục xin xin mót chạy nhảy bị chăng á ô bị ông nói pho đấy nữa vì chui không ca cắt mà thôi thay make up tại vì sao tất cả đã bị tật thốt bị dục lang thao được cái màu tiền nhưng còn làm mới nhưng siêu chưa nữa rắm về thốt lại thằng đang bắt lại mơ mơ siêu bắt tay phụ nhóm bắt siêu về phụ để sao ấy ពួកខ្ញុំអត់មានរឿងអីទៅខ្លាចខ្មោចពូពូហងៃពួកខ្ញុំនៅជាមួយគាត់នឹងដូចនៅជាមួយខ្មោចចឹងយើងអត់មានហានិភ័យនឹងខ្លាចខ្មោចឡើយហើយពួកគាត់ក៏គាត់ខ្លាចខ្មោចដែរពួកអីគាត់ហងៃគាត់ឆ្លងកញ្ចក់គាត់ឃើញមុខខ្លួនឯងស្រាប់ហើយចាថ្ងៃហ្នឹងគឺខ្ញុំគាត់ដងខ្ញុំអត់ដឹងថ្ងៃហ្នឹងគឺខ្ញុំដឹងហ្មងព្រោះនោះសេះគាត់ដែរនោះហើយនិយាយទៅគឺគាត់អត់មាន make up អីទេឯងសក់ឯងតែឯងតែចេះសក់នោះបែរនឹងរហូតមែនអត់បែរតែក៏ម៉ែនៅប៉ុណ្្នឹងដល់មកកើកន្ទួយចោលអត់គេទេតែពេលនិយាយរឿងថោនឹងខ្មៅអញ្ចឹងឃើញប៉ពីឌីធ្លាប់ផងមួយថាបើមិនជឿកុំប្រមាថពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការប្រើកាមេរ៉ាហុយធ្លាក់ចូលទឹកតើពីអាចអាចប្រាប់ដំណើរដើមតងបានទេថាមួយកន្លែងហ្នឹងនៅចិត្តបុផាប្រៃហើយរបៀបផ្ទះហ្នឹងគេធ្វើហើយគេមានអារបៀបចដាលចោះមកលើទឹកលើអីនឹងហើយវាមើលទៅវាស្អាតហើយខ្ញុំគ្រាន់ឃើញកន្លែងហ្នឹងខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍ចង់ថតរឿងមីងនីតអីចឹងណាហើយពេលដំបូងខ្ញុំទៅថតដំណឹងលើកទី1ហ្នឹងអត់មានបញ្ហាអីគ្រាន់តែថាពេលដែលថតនៅក្នុងផ្ទះហ្នឹងទៅឮសំឡេងរបៀបនៅលើដំបូលហ្នឹងឮដូចសំឡេងអីដើរអីចឹងណាប៉ុន្តែខ្ញុំមិនមែនអ្នកជួបផ្ទាល់ទេអាហ្នឹងពេលខ្ញុំទៅថតលើកទី1បន្តមកខ្ញុំទៅថតរឿងក្រោយទៀតរឿងមីងនីតហ្នឹងដែរគ្រាន់ថាខ្ញុំធ្វើជាភាពបន្តខ្ញុំដាក់មីងនីតឆ្លងជាតិដល់ពេលហើយខ្ញុំទៅថតហ្នឹងខ្ញុំក៏និយាយថាអូយសៀវអីអញ្ចឹងណាដល់ពេលហើយកាមេរ៉ាហ្នឹងគាត់ទៅចាប់ដើមថតភ្លាមគឺវាអត់ focus ទេវាអត់ focus ពេលនេះមានកាមេរ៉ា2ពេលដែលថតហ្នឹងពេលខ្ញុំប្រើកាមេរ៉ាមួយហ្នឹងគឺវាអត់ focus អត់ focus ខ្ញុំក៏នឹកឃើញដូរកាមេរ៉ាដល់ពេលដូរកាមេរ៉ាទៅខ្ញុំក៏និយាយលេងទៅចេះនេះស្រួលបួលប្រយ័ត្នធ្លាក់ចូលទឹកប្រយ័ត្នអីអញ្ចឹងព្រោះពេលហ្នឹងអាចដើរវាបាក់ពើកបាក់ពើកហើយយើងក៏និយាយរបៀបយើងនិយាយឲ្យគ្រប់គ្នាឲ្យគ្នាយើងប្រយ័ត្នហើយនិយាយរបៀបលេងហ្នឹងយើងនិយាយថាអ្នកសុបួរយកធ្លាក់ចូលទឹកអីថ្លៃអីអញ្ចឹងណាដល់ពេលហើយពេលខ្ញុំបោះជើងចូលឡើងជាន់លើទូកហ្នឹងទូកវាក្លាប់វាក្លាប់ទៅហ្មងហើយខូចកាមេរ៉ាហ្នឹងចឹងអូអស់800ជីចុះពេលទៅថតអត់មានបានសែនទេអត់មានបានសែនកាលខ្ញុំទៅថតលើកទី1រឿងនាងនាតហ្នឹងខ្ញុំសែនតែដោយសារយើងធ្លាប់យើងទៅថតលើកទី2រឿងឆ្លងជាតិហ្នឹងខ្ញុំនឹកឃើញថាយើងធ្លាប់ទៅហើយហីហ្នឹងហើយអញ្ចឹងណាហើយយើងក៏អត់បានគិតដល់រឿងហ្នឹងអីចឹងទៅក៏វាជួបអស់800ព្រោះខ្ញុំមើលវីដេអូនៃការថតរបស់គាត់មើលទៅទីតាំងកន្លែងហ្នឹងមើលទៅតំណងមែនតើហើយអ្វីដែលសំខាន់គឺពេលខ្លះអាចនឹងការភ្លៀងផ្លាត់របស់យើងតិចតួចចឹងទៅទៅជាមានរឿងចាកាត់ឡើងប៉ុន្តែរឿងសែននេះសែនគ្រូគេហៅសែនគ្រូឬក៏សែនអ្នកសិល្បៈផងយើងគេហៅមានគ្រូចាគ្រូអញ្ចឹងរាល់ពេលដែលថតតិចតួចយើងត្រូវសែនដូចកាលពីយើងថតសូទី1សារបានអត់តមាននេះសូទី1អូគាត់ណាសោត8ម៉ោង8ម៉ោងថតតែមួយសូទេព្រោះបងបានសួរទៅខាងនេះគាត់ផ្លិច
8 ម៉ោងរហូតដល់ពេលដែលយើងសែនអាសូទី2យើងសែនមកផ្លែ2សូមកផ្លែហ្នឹងហ្នឹងអញ្ចឹងវាវាជំនឿតាមហ្នឹងណាហ្នឹងឯងពេលហ្នឹងខ្ញុំឆ្ងល់ដោយសារតែខ្ញុំថតប្លង់ផ្សេងផ្សេងវាអត់បញ្ហាអីទេតែដល់ពេលដល់ប្លង់ហ្នឹងប្លង់នឹងនេះដែលគាត់ឈរមកដៃប្តីគាត់នេះហ្នឹងគឺគ្រាន់តែយើងបើកកាមេរ៉ាមកគឺវាអត់ focus អត់ focus ហ្មងយល់វាវា blur វា blur រូបភាពហ្នឹងហ្មងដល់ពេលអញ្ចឹងយើងនឹកឃើញដូរកាមេរ៉ាដូរអីអញ្ចឹងទៅដល់ពេលហើយវានៅតែមានបញ្ហាយីទៅបន្ទាប់មកខូចកន្លែងហ្នឹងហើយសំបីតា memory ហ្នឹងក៏ file កន្លែងហ្នឹងពេលដែលខ្ញុំមកដល់ម្ពឹងវិញហ្នឹងក៏ copy អត់ចេញដែរយើងថាអូខេអ្នកជំនាញឲ្យជួយឲ្យអីទៀតបាទយើងយកចេញលើថាពេលហ្នឹងឌីតុកសិចមែនតើដោយសារតែបាត់បង់ទឹកប្រាក់800ដុល្លារជាងហ្នឹងគឺកងក្រុមគឺគាត់បណ្ដឹងចេញពីផ្ទះគាត់ទៅឆ្កាប់ហ្នឹងមានដែរអត់ទេគាត់កាត់លើកាត់អីតាមហ្នឹងទៅចាតែយើងអ្នកធ្វើកាត់អស់ទៅលក្ខណៈកាត់លើកូនចៃមូលហេតុអត់ជួយប្រាក់អញ្ចឹងមានដូចថាមានឃ្លីបអីថ្មីថ្មីរឿងខ្មោចអីផ្សេងទៀតនេះពួកខ្ញុំឥឡូវកម្រងថតរឿងព្រាកតោងខៀវហើយនឹងរឿងខ្មោចម្ដាយដើមអីប៉ុន្តែដោយសារតែកូវីដអញ្ចឹងទៅយើងផ្អាកសិននិយាយអញ្ចឹងអ្នកអរគុណស្គាល់ឈ្មោះឡងឌីឡងឌីឡងឌីឡងឌីណាគេណោះហ្នឹងហើយតែអត់ទេបើតាមខ្ញុំឮបងភាកច្រើនអ្នកឈ្មោះអញ្ចឹងស្អាតអូអញ្ចឹងអត់ទេនៅចិត្តទាំងខ្ញុំមកតែឈ្មោះឌីដែរអត់អានឹងគេថា100មាន1អញ្ចឹងហ្នឹងហើយដូចខ្ញុំឡងឌីដែរតែខ្ញុំឡងឌីស្អាតអូឡងឌីដែរឡងឌីដែរអាមិនបិបៃឌីចឹងបិបៃឌីឈ្មោះដាក់ក្រោយទេអូនេះតែឈ្មោះគេហ៎សុំមិនសុំសេមសេមសេមនេះយូរសេមឡងឌីសេមឡងឌីអរគុណចា៎ឡើងខ្ញុំបានចូលក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងវិញបងប្អូនបានដឹងហើយថាឈ្មោះប៉ៃប៉ៃឌីនេះគឺផ្ដើមឡើងដោយសារតែគាត់បង្កើតជាវីដេអូឃ្លីបបាញ់គេអញ្ចឹងហ្នឹងអញ្ចឹងល្បីដោយសារឈ្មោះនោះដែរវីដេអូឃ្លីបបាញ់គេសាហាវឡើងចេះយើងបង្កើតជាសាច់រឿងមួយឲ្យបងរ៉ូលីនគាត់ធ្វើជាវីដេអូដែលភ្លាវភ្លាវហើយប៉ៃប៉ៃឌីឃើញត្រូវបាក់បាញ់អញ្ចឹងវិញថាឲ្យអញ្ចឹងហ៎វីដេអូអីគេគេភ្លាវៗមើលក៏បានដែរឥឡូវឲ្យតែរៀងចេញមកភ្លាវឆ្កងអីចឹងបងនឹងតែធ្វើវីដេអូអីចឹងបងវីដេអូអីចឹងមិនសូវទេឥឡូវអានចាំធ្វើតបតក្នុង Facebook មែនតើមិនមានជេរនេះមែនតើយក like យក share វិញនេះឃើញអានេះទៅស្មាប់ដល់មើលទៅស្មាប់ប៉ុនជាងស្ទេខឡើយល្បីអាម៉ែធ្វើអត់ចេញមកធ្លាក់បកូនអត់ទេខ្លួនឯងបកាយវីដេអូម៉ែឲ្យចប់បាត់ឯងវីដេអូខ្ញុំហ្នឹងលេងធ្វើលេងអីឥឡូវចាធ្វើដូចឲ្យពង লাই ទៅដូចកូនសម័យពង লাই ចូលកំបិនរដងហ្នឹងអូខេសួស្ដីអ្នកទាំងអស់គ្នាជួយយើងទៀតដែរណាអូយាយម៉ែថ្ងៃនេះខ្ញុំតាំងខ្លួនស្អាតមែនតើស្អាតមែនអូឥឡូវខ្ញុំចូលកំបិនហ្នឹងណាបងកំ লাই ចិត្តចិត្តពេកខ្លាចមុខណាស់អូនឯងដាក់អើទូសាប់ឲ្យឆ្ងាយទៅអូនលេងឃើញមុខបងហើយអូចេញម្លងទាំងថ្ងៃជួយដែរបងមានណាមាននេះចាខ្ញុំក្រោយលើមកចាំចូលមិនសូរីចាចាទាំងអស់គ្នាឃើញខ្ញុំធ្វើសក់អញ្ចឹងតែប៉ុតខ្ញុំផាត់មុខទៅត្រឹមតែ10នាទី5 10នាទីឃើញមុខខ្ញុំស្អាតមួយសក់ស្អាតមកទាំងអស់គ្នាឃើញអញ្ចឹងអើខ្ញុំចូលប្រមិនហើយបងអត់តន់ដល់ម៉ោង12ទេប្រញាប់ចេញម្លេះអូពេលដែលនាងខ្ញុំឡាយឬក៏ធ្វើអីផុសរូបអីគឺគាត់តែងតែខមមិនបែបនេះចាចូលតែអត់ទេយើងអត់ស្រ័យទៀតនេះថាមុខខ្ញុំដូចរុយហ្នឹងអូដល់របាយហ្នឹងរបាយស្ទើរថលរបាយគេមានខ្លួនគេមានខ្លួនខ្ញុំគាត់ផុសថាឆ្ងល់ហេតុអីក៏គេជួយថាខ្ញុំមកក្រក់អីចឹងណាតែខ្ញុំមកក្រក់ចឹងមែនអត់អីចឹងណាសឹកទៅពេលឲ្យគេឆាក់ហ្មងណែយីពេលអាឯងសុំតួឯងហើយពេលខ្ញុំមកដឹងតែគាត់នឹង reply story ខ្ញុំដាក់រុយហ្នឹងទេដូចរុយខ្ញុំមិនដែរមើលទេសុទ្ធពេលចូលមកខ្ញុំឃើញគាត់ reply ខ្ញុំចឹងខ្ញុំសើចបើខ្ញុំគួយសើចម្នាក់ឯងថាឯងសុំតោឯងអត់មានចេតនាចង់ថាឲ្យទេតាមមកឯងលេងខ្លាច់ប្រកាន់ឯងអញ្ចឹងណាឯងមានគំនិតនេះអញ្ចឹងទេដល់ពេលខ្ញុំគិតថាមានខ្លួនអ្នកសាច់អញ្ចឹងអងធម្មតាអត់ទេយើងពេលខ្លះយើងលេងអញ្ចឹងដោយសារយើងនឹកឃើញស្គាល់គ្នាស្គាល់អីអញ្ចឹងដល់ពេលហើយសម្រាប់ទៅហើយយើងអាចបានគិតដែរថាខៃឡូយើងនិយាយហ្នឹងក៏សមអាចអន់ចិត្តឬក៏មិនអន់ចិត្តព្រោះពេលខ្លះមនុស្សវាតាមអារម្មណ៍ដែរដូចយើងពេលខ្លះក៏យើងអត់ប្រកាន់ដែរប៉ុន្តែពេលខ្លះដែលយើងពងតអត់សុខចិត្តហើយគេមកនិយាយអីប៉ះពាល់អារម្មណ៍យើងតិចយើងអត់សុខចិត្តចឹងយើងខ្លាចពេលខ្លះក៏សមាមានអារម្មណ៍ដូចខ្ញុំអញ្ចឹងណាហើយអញ្ចឹងទៅបានខ្ញុំឆាតតែខៃឡូចុះប៉ុណ្ណឹងគេមានអារម្មណ៍ដូចយើងមកយើងដាក់ deal គេគ្រប់គ្នាចឹងចុះតែខៃឡូពេលហ្នឹងយើងលេងអញ្ចឹងណាតែពេលហ្នឹងលរុយរត់តែពេលហ្នឹងរុយមែនពេលហ្នឹងរុយហោះកាត់អញ្ចឹងទៅហើយរនឹកថាអូក៏សមានដូចអីសាប់តែឃើញរុយអូយដូចរុយហ្នឹងគេខមមិនទៅចុះថាបឆ្កែរត់កាត់ថាខ្ញុំមុខដូចឆ្កែតាមហ្នឹងទៅអានេះជួនកាលមនុស្សចិត្តស្និទ្ធគ្នាមិនហ៊ានខមមិនមែនហ្នឹងអត់ទេអ្នកស្គាល់គ្នាផងអីចឹងទៅហើយចុះនៅពេលដែលបិយបិយឌីធ្វើវីដេអូដែលបាញ់ទៅគេម្ដងអញ្ចឹងសម្រាប់ក្រុមគ្រួសារក៏ដែរធ្លាប់ថាអីឲ្យអត់ថាបងព្រោះពេលពីធម្មតាបងការពេលដែលខ្ញុំចេញវីដេអូត្បូងត្បូងពេលហ្នឹងខ្ញុំនៅរៀនឡើយឯងអញ្ចឹងធម្មតាអារម្មណ៍តែគាត់ជាអាណាព្យាបាលរបស់យើងគាត់តែតែចង់ឲ្យកូនរៀនបានខ្ពស់អីចង់ឲ្យយើងផ្ដោតអារម្មណ៍លើការសិក្សាអីចឹងទៅតែ
dương tới chỉ phóc lên phóc ấy chẳng phải từ bóng cắt hàng khoát ấy đài còn sợ bài chật thế bần tay thế mấy bần dễ chẳng ở sạch đạp vì chẳng đi mong phóng mà nè bờ ní như miệng mong phóng mà nè nè ấy con tôl con tôl con tôl anh chẳng biết con tôi đang lấy ngay pin lục ba này mạng tiền cha ô con bị bệnh sờ lại tiền đi mạng tiền xong thôi cha xong thôi đi cha để con sờ lại tiền ta ca chân chạy ngay bị ba mạng tặng mình mời những miên kho bị ba ai ổn bờ sân chỉ gì được chạy ngay vĩnh mới nhâm chan nhớ nhâm chan nhâm chim chan bị cọt máu phải chỉ nơi pi pon phẩm buồn hôm đó lỡ việc đập mũi chân làm mày nắng chan bị mạng tại bởi vì hướng pa vẫn cứ nhầm ngay bị cột tăng thì nhầm tâm cài ta thì ta bờ xua đã lỡ nẹt khác pe nhầm đầu tem một khi nè khác còn gì hướng mạ hướng pa chẳng á nhưng ban thầm sẽ đạp kê chẳng từ bờ sân gì hay nhầm tay thì gì bị cột thấy thắng phù hại sầm nắng ấy ban score một mạ pa chẳng bờ nhóm nhưng score tầm mạ thì bờ pa cứ nhầm đằng tham một cột mệt thì mạ cột nơi không bên cột cột nơi cả à lỡ cột tận nơi Australia vậy ta mi tẹt tông mau thì tẹt tông cột xa tê xa ấy mau đài hết đấy con mình tới tam mà mình tới nơi cho mình mà dương trong gì tha lấy dương nơi khmer dương nơi trong sờ bài trong ấy dương nơi khmer tha dương nơi khmer nam mũi dương nơi nỉ dương miền ca nghi miền ấy hà vậy nên ngày dương ai hồ ấy trong quần ai ba này nên ngày trong bởi dương tới nó cái dương thời thơ ca thơ ấy lại nên trong chia sẻ anh xu hướng ba thì bạn hay bạn chỉ đại nơi mười ba tam bị khmer anh nắng nhưng về thoáng tới nhưng quạt sơ đang cho bán này quạt đang tha mặn mùi pa cứ quạt quạt trái play thì anh chẳng á, nên người tăng bình nhom nơi khmer, ta vậy ta như một trăm đặt đăng tham một quận mà em mấy buổi sáng về đứng như nơi khmer về đại miệt lắm, sầm piệt, lấy chất khang. Sầm piệt buổi đời xa, anh nói mà dương dễ thò tới sầm piệt khang mình tên đời xa, ta dương chỉ còn tàu chẳng đi cố sao gì mấy cái thời đây dương còn tàu hai dương chân tiết đời xa, nhớ anh nói nhung nhung kịch đi kia buổi đời xa, ta bắt dương ở trong đa ta phơi đăng nghe. Chẳng á, dân ở trong ở dân khai thì chưa mình được bài nâng nghề. Chẳng dân trong ở dân cao mà chẳng dân trong phương chìm được họ để pin lại cả nạc đôi kê được ấy chẳng á. Ở trên đường thông chết. Nâng ở trên đường thông chết tới thương mà dân màu chẳng chẳng pin khác dân tìm mua dân ở đánh đông mạng dân đôi kìa để quật không châm dân tăng bị tui mà hay quật miên tại dân mà để hái trong khỏi dân chẳng tiệt. Thế khác kịch ảnh đất quật đài chẳng thấy tí phí dân kịch bị ở đó luôn ai đại thay dân ở ai tự bị chăng nâng ở vầy thì dân miên ở lời nâng nghề bị chăng ai vô bộ quân đấy mà thôi. Bởi vậy hướng vô bộ quân nhưng cái thao vì hướng từ mục tiết dân ở toàn mơ khơi chứ người ta bị xua lỡ vẫn cứ dân ở miền ở rộng cho mình được xây ý chăng thì nên bộ tạc rao anh thích hết ấy bạn bây bây đi rơi trên bì ca luôn nơi cho mùi nâng nẹ mặt đáy hay mà nơi luôn này mình bây nâng là sao ta ở rộng dân nơi khmê là sao ta là biệp dân dương trăng tây nam mà na miền sài phía sài phía bên trăng đang ngày dương trăng ban sài phía bên đằng bên bên đi khổ xa ở con ông phía thu thiệt đây được còn thu thiệt đây bản ta hát ấy cổ dương tây chỉ bên khác nhung khơi đi đa nơi tè kê tè đà tu anh chẳng nói buồn hết đấy cha em chưa nào bên đằng cứ được sao đây miền đóng thắt phơi đấy quất miền đóng tịch luôn quất đang chiêm mà nơi đã miền ấy ở miền thọ sập anh chẳng nói đây là nơi mùi kê đang ngày tám phát hưởng đang nhung cái trong bọ sẻ đi kia này đang ngày hay ọc côn không để bàn xu sụp đốn tám phát bị chạm đau mình tên mỏng phù đại sa ta du quay nẹt khác còn cái thằng nhóm cây do tận nơi chủ mùi anh chẳng á chẳng phải khác những lưu biện năng vì ọc ngôn đây mà tái dương sập tới việc khó sập đài sẹp dương á tám phát bây là nhóm tranh pì te từ bốn năng cứ nhóm miền te miền ấy luôn anh là ghê mình te hay biệt nhóm tận nơi te mi nhỉ tại mình còn miền bắc tục miền ấy chẳng bắc tục còn miền bắc tục chúa nhưng nơi bắc tục bắc quạt đại thông những kề nằng nhưng nơi nằng nơi ấy chẳng miền ấy thập bên thì nhóm tranh từ bốn miền nhóm ắt cả lại nơi ấy hay nhóm nơi mùi miền nó miền bài tận miền ấy phổ mạnh bên nó nhóm tranh để sai thì nhóm miền bài hà mùi quạt ấy chẳng á bạn thấy quạt nơi tập hẹp miền hẹp ấy chui mơ chui ấy đây chẳng miền ấy thằng quạt bên nó dừng ắt nơi không bắc tục mùi mạnh bạn thấy dừng nơi không bắc tục mùi miền không bắc tục khổ xa mùi miền chẳng á nơi ngày tập bên chẳng à cầm lòng bên nó nhóm score cho mùi nằng đà ra chuẩn bị mình đẹp bên ngày hay có score chất đất chân tới có à xa hai nhóm từ cầm đỏ từ ấy chẳng bên ngày đặc biệt quạt thơ ca nghe quạt ấy chân tới quạt nơi mình ai đây chẳng quạt hai vô từ cầm đỏ vô tất cả dương à xa nơi chuẩn bị khi nghe chân tới
bà này là sao ca rộp ăn chứ dương chứ tới kê tới chứ fan mì rô bị khá sảnh ca chênh pì ca sảnh nên ngay mèn mèn để sao dương chênh pì tẹt tbong dương tẹt tao ở miếng cái nơi kia vô dương tới nơi mèn đi vô dương tới nơi phụt cùng đi mèn đi tao bắt sảnh big fan fan khá cái sảnh là chim riêng á sảnh mèn tên mong á tinh ni tinh nu ai ao kê khụp sọp bạc nhà chân trop chụp chờ nè nè khá tiếc sưng tại tinh là nè thà p đà ra chuẩn bị nó có thọt phong nè thật tật ấy chứ có thật tinh lý ô khao khăn nói ao chứ phát đâu ao chứ mẹ phát đâu ao là nè tinh vô thật ao gì chứ á nó nhóm ú fan máu nhóm đánh chánh mày vậy nhá mày chứ nhóm ăn đấy trong ai quạt ở vô à là bỏ thằng ăn nữa á tao là bụng ở đây còn vừng chỉ chi vô máu nhóm của nhóm nhưng mình anh nhâm của ai nhưng mà trong màn chúng ta mình chỉ tập chặt phần phụ quan chứ còn ở trong màn đây còn là dương phèp phụ quan thằng ngày khối mà tinh ao ti ao quân chờn anh chân chân tới còn tay bên nắng dễ hái của con nơi tao áo dương nơi cái vô đây cho lỡ sau fan mà nè ót miên sao nên fan ở đấy chắc bị hóc chiềng phụ quan nơi trang chúng ta có sạp bông lại chiềng xong xong môi sầm nối môi đài nhưng chưa chợt tha hai anh bạn thằng kích yên đi thì chẳng đăng tha đi đây miên hụt chung người cổ xa chung đích đích vậy chăng hụt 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 chung của xá cứ miên miên ta chuẩn mũi mặn và xin chỉ hụt chung của xá mũi pa mũi ấy cứ đích vậy chăng nó xong bây tầm một quát như ở đây đang thăm một quạt mà cho hay nè khác có số thẳng ở lỡ pa nơi nè ai nè nhưng miên ta chuẩn lão đi nhưng vậy chăng ha ấp đắng chứ chăng một quạt hả ấp chồng chứ bảo vậy ấp cứ ấp ấp đang thăm một quạt mệt đi cho bà xin chỉ bắt bông mờ miên ấy chăng vậy một quạt đi chỉ cô quạt tất đi là dễ ê tới quạt mà sân chú. Bà sân chỉ lời quạt phùng mơ là nhưng vì phim phim chẳng hồn nực ấy dễ ớt khơi mà ta ấy đã chọn dễ nhưng cứ ớt quân quạt này quạt ban đo cập lại ở nhóm mình chẳng á nên ngày bà sân chỉ ớt miền quạt thế cái dường ớt ạch miền chỉ vật mà đo lại được đài tại nhung của miền sau pe để nhung trong ao cồn quạt nước nhung của miền sầm nùa trong xua từ quạt chờ như khi này tại sầm nùa để nhung trong xua quạt khang nước hạ mù hạ ấy bạn quạt chạy trên bình mạng nhung phổ nhung trong đang khang tại hay sầm nùa nước còn nhung mà đại xua mạng nhung tại phổ nhung đang ngả rắm quạt thả quạt một con chị ai ca được như thong mà đám được xảy để miền xoa mây nơi chật chẳng hay không chăm câu tăng bị tụi họ đọc bắn nhưng chưa thả à rắm bao nhiêu mấy cứ quật chiêng nhom mà rồi đòn và chẳng hướng đang để ba thằng kịch pleasure chật bao mạng nhóm cứ nhọn xua quật này và hai nam với nhóm đặc hình hà đứng hướng chỉ vật cù bao quật bàn tay à đứng vị trí sầm đuôi để nhóm trong xua từ bà bao nhóm cứ sầm thủ bạn nằm chất đây trong khơi một quật này đây sông tham mạng miền thọ đây sông mơ một quật này bỏ scan nó bị khmer nhưng trong đằng đài nhưng trong đằng thẳng một vài dân mà em bị bắt tan hộ đò lỡ vì trong vậy thôi dân xoam á dân xoam đằng chịu vật bạn đằng ngày điểm chân anh chia sẻ anh mi làm tha phải khác cái tha chia cầm hoa qua đấy bản thân chỉ quạt nơi chất dương tích chứ quạt đo phiếp có cái đại đặc dương tích và hai chữ dương mềm chia chữ đặc chân anh phải khác cực chân này lo mi làm chân phổ dương tại vì tôi mới giờ mi có phiếp à phép bỏ rõ đại bộc đào ai cầu nó việt miền anh cứ thay đại sao ta quật tại bắt chào dương thời dương thông láng dương miền làm thế dương lịch chật đại chấn như xoan chúng mẹ bài chật chẳng chấn dương ai mà phát lại chẳng anh em sông tơ bà sanh chỉ còn chỉ còn à rắm nó nhưng mà thọc cần để phù để xa để nhung dễ dương hưởng dương cạn mọi chấn dương ai tôn là nè khi mình nè phần tai à rắm thì nhung thọc cất nhung cất thang bà sanh chỉ nhung miền pa hồi đó lỡ phải gì nhung ai miền bỏng ôn miền ai được kề anh chẳng hay trong nhầm trang tiết nhầm ai kết hạ bởi nhầm miên bóng ôn miên ôn phó không mới có bóng khỏi như tới ai nhầm miên nẹ đẹp cho người thật ở trong lại cả nã cũng ai được nhầm chứng còn miên tại nhầm mũi nên ngày thâm đang mỏng bị chân đang ở đồng thì nhầm khóc kịch thì các dưa ở đồng bay đi để sao ấy bởi sao chìa xùm ốc hưởng ba trong khuôn nhục thoát ba trong đang hưởng ba bộ mệt ấy mệt chân tuổi ba phò ở đồng đó mạng anh chân đọc bây tới chỉ xùm tôi bỏ một bên có khơi bay bay đi bà tu chi ở cọt mình miền lục ba nơi chợ cọt tăng vì tôi cái đây bàn tay là đi cứ cọt miền cồng cù sa môi để mơ tới cọt cái đá đôi chỉ mà xe đôi chỉ hoang chỉ một phe để nơi chung mình mua là hai tay bàn xong rạch chợ than nơi chung một bộ cọt được sao ta
Từ bộ nắng cứ nhóm nhóm thọt thiệt thọt ấy tăng vì một nhóm score quạt tiền. Và ta bên nắng ở dừng nhóm tư ở CKCC cả nắng concert charity nắng nhóm chụp một mà xe. Nóng cọng nắng nhóm mà xe được quạt thọt một nhóm từ bộ kì. Đó bên nhóm chụp quạt tới đôi nhìn sai á, quạt hột mà hổ nhóm chẳng tất cả thằng ưu bong nhóm chụp chật bằng ấy, nhóm chọn thọt clip một bằng ấy. Rác này dây chẳng ấy ta khi chắc cả bật khối á. Nâng ngày, quạt hột mà chụp nhóm tất cả thằng ưu, nhóm chọn thọt clip một bằng ấy. Vậy nên nhóm đôi mình để say mình quạt nhưng mà ông chẳng ở chạm oi lệch mũi mới chẳng chạm pe na ở nhôm miên càng nghe thở thọ để chẳng thì nhôm tê hàng hay bị tọt máu pe miên clip khỏi khỏi tới nhôm cò pe nó nhôm score mày câu score ai tiệt hay quạt cả năng nương mùi mày câu về đập pe nương mùi mày câu nó nơi dạng mít nơi dạng mít đấy nơi dạng mít nơi biết đôi nơi tem mũi kia chẳng á nương ngày miệng ấy trưởng mày câu nương đó bây giờ tới nhung bên đó nhung từ xa từ kênh lên nơi tiệm mày câu chẳng tất cả chụp quạt chụp ấy cả dương hai thọ hai ấy tầm bên đang mà từ rồi thay những nơi không tệ hở bỏ bay bay đi có minh mà chất bài chỉ phụ quạt hai chỉ mà này trả ơn cảm ơn mời hoàng độc thân bông rồi bắt ông không ui lắm lắm phụ nương hay phụ nương còn là dương khơi một cái nơi đây phụ nương tiền ô chúng mà nẹt miếng quỳ nếu ngày nẹt nẹt nơi tiêm bóng hai miếng bờ của mũi pơ nẹt của mũi pơ nẹt mà ớt ngắt đi mày nẹt ớt ngắt đi à nắng đời sao nhưng vậy hai đời sao ấy ngày khác tới chúng đuối ai được can lang đôi bông lim vậy chứ còn vậy chứ ngay chúng ca tới can lang đời sao mình nữ chúng ca tới hai hoa thèm hay chúng ca tới hiện sập mình nữ đời sao ấy quật chân được hiểu mà ta hưởng ấy để bay đi đại cai bằng phật không chịu vật hưởng để nhóm đại cai bằng phật nó cứ nhóm hai phụ nông nơi tiệt ôi xem đẹp nhóm một đường nhóm thơ ấy mỗi cứ nhóm hiện cật đài hay bây giờ nhóm thơ ấy cứ nhóm bắt đầu lờ ca xem đẹp chặt bọc luôn ai bị chấn á chấn nhóm thơ ấy cứ nhóm xem đẹp chặt được luôn ai nhóm thơ tam ca xem đẹp chặt bọc luôn ai chấn nhọn sẽ ra khỏi trong mình xua tha miếng đường ấy để ra khỏi bóng phật nó dương hồn nó bắt khơi đài phổ để xa ta đôi nhóm vậy chấn nhóm thơ ấy cứ dân sạch là xem đẹp chặt hai thì dân thơ dân phớn dân sạch bài chặt một phơi hào vậy rồi ca chậm này được rồi nó cứ dọn sạch thì dọn sạch thì tụi bay không khỏi cái bao cái ấy mấy cái dân sạch chặt sạch chặt rồi dân bao phủ không lông bên thì dân ban đôi cái người dân ban mình cái đây sọc lạt đây à từ đây mình đây bấy nhiêu mai giờ gặp tao giờ gặp tao mai mình lôi này cái thôi kia là bây chân chẳng đằng và sân chỉ ai của vợ bây giờ thôi trời một pay cho nam sang thật cho nam thôi trời vinh bán á con ca đó nè hai bầm nón bật nam mũi đè là người ta giữa ai chậm lại bầm nón nam mũi bàn bây đi chẳng thôi kì chẳng ai miên rước ai cạp lại xem đẹp nhóm và sân chỉ ai vợ bây giờ thôi khỏi bán nắng ai để nhóm trăng bán nắng được vẽ con được hưởng một nắng chung cư nhóm trăng miên khổ sao mũi để chụp chụp nên người phù thoa mà đá nhưng chưa tham mến miên từ nhóm để họ ngay hồ nơi miên tầm mạng chẳng nhưng chưa tham nhẹ có phong mới còn miên này khác còn miên mạng tại còn pa này khác còn miên pa tại còn mạng hay cái đây bầm nón cái đây giờ máy bọc cốt mà xin chỉ còn trang bán vậy được còn trang bán cứ đợi nhưng mà lời chẳng còn trang miên của sao mới để chụp chung được nè bà còn té anh vậy ban tham vì khoa hiện còn cái đây đây còn té nhưng chưa tha còn ai hưởng bom được nhưng ở lời chẳng á nên này nhưng tụi bay mấy cái nhóm nơi đang mong đợi lợi chẳng nhóm ai thơ ấy ba được luôn ai nhỉ chẳng hay nhóm miên mạng để quạt là o mùi nhóm và nó còn nhóm không khỏi này anh chị bạn tha bây khá ta đời xa dọa bạn phía quạt đau bị khổ xa mèn ta đời xa ta dương thua một bữa o chớn dương bạn chung một phẹn nhỉ để nơi mùi kinh hoàng ngay nhỉ đôi chỉ khổ xa nhỉ để quạt đau phía quạt đau dương vinh vì tha bây khá những thơ o hưởng nó ban ta lời này nắng tay miên ấy xây mà chui dương ai dương sợ bài chết dương miên sợ phẹn bằng cô dương miên cái đây sốc vinh chẳng á bà tăng bất mèn bằng mèn để xa ta dương nơi mùi phụ quạt nắng ai vậy bạn tha đôi khổ xa nhưng mèn để xa về miền bắc nhà ha về thoải mái như nông tiên mùi khía dân tay từ miền hướng ba thằng kịch khía ấy chẳng ngắt bờ nơi này tay bắt chia sầm nàng một dạng đại miền phe đại smart thòng dây như thòng dây anh chẳng á phù hợp lấy phù vạ hồ này một phe đại bật bật cọt như chẳng á về cọt hồ bàn chẳng có nhung khơi nhung có chân này này hả cao thi co thơ khu được cả tư na mi kim miền tầng crom tầng crom nơi anh tất phù pha thi khu kén nhung miền đồng ha trong từ nếu ta sáy phụ ấy cọt miền khía mà nữa để cọt lắng xịt trồ thì chả ai cũng có miếng mặt phe này sánh quất smart nơi chất chung cái này nhưng mà story có nơi chung cái sáy vậy tầm đôi gửi tới cái quần long hay cái bóng miên pe và lì anh chăng sao gì mẹ nó phụ mạng bóng hồ ta lại cầm nước thời đọc về trong dân trang score rắm ha tập bắt tăng mà
từ đau phải mấy từ đặt lại cho kia nó ăn đấy toàn kia và nhóm ăn nhóm miên đi kia và tay còn mất phép nhóm sợ ăn chơi vậy chân tập pe nhóm này nó nói nhóm này liệt đặt gặp lại ở kia sao chẳng nghe tập pe đi nơi chung với sân đặt gặp lại thằng à trẻ bỏ bộ nhóm với nhá là biết tụ bay ở tay cả lại hai là biết đôi à kia pu ấy là biết sky ba sky a đúng không cả châu club cả lại hai mày cả đời cả chỉ đặt được ở hai thì ta đã chọn gì chọn nó có chỉ đặt chẳng này ta sẽ ở chế tăng bởi khai sát mày biết đôi được bởi ơi khai sát là ăn đúng không tới muốn mà phụ nhông với châu đó giang chờ thấy sleep cả sạt ba hai tầm mà này ti từ bốn ấy trong khói lại bình đằng hay nào mỗi khi nhông cứ smart day mới tiết thoa ngờ vậy đau mà này vậy đau này chúng ta tới dương hồ nập pe khác dương vậy đang à các anh vậy đang cái pe khác việc miết phong bả đai á mình xuống lên á để khác tới tăng u nẹn cho chân vậy đang tới chùm điền nhưng tăng phần mềm chùm điền pe khác dương hồ nập đai thằng ô ngày nắng thần vậy đang nẹn nà hay thần vậy chùm nói đây còn mà biết tròn cái này đôi cô sơ má pe khác trăng vậy đang cô sơ má chẳng to scroll mơ rụp cô sơ má ai mơ cái này nà để thần vậy ban mình vậy ủa lại đây cho chân bên lai vô bờ thiên là bao giờ cọ với nhau mày cô sơ má tẹt tiền à cha vậy ta bên vậy là ô ở sơn đây ở sơn đây ta vậy đang cái vị trấn cái sơn bây giờ khổ ai khổ mẹ đó ta bây giờ khổ ai mới ở sài ấy bên chừng ở sài ấy sao sao bên chừng ui anh đang mình vậy anh đang bên khác dương vậy đau nó việc chọc cho mình đừng rưỡng bật khác là đôi cô sơn mãi vậy tha đôi rồi đôi ấy bao ta xa ta sao bên nhà mày bỏ bỏ sao thằng bỏ rồi à lấy gì che chúng ta bỏ đang tha ca rung crom khi bị mền sưu lên mình mà rung đấy mình rung crom như vậy nó crom vậy các bạn biết đôi đôi biết đơ mà nè chẳng cứ crom phụ nó tụng à trong những phao bị bạc bê khác có ăn khi này dễ hưởng nó không chết tập hợp phụ quan trở lại mẹ nè à này đi cầm thi cho ngó bao chỉ về thì ca mới xem oi ôn vậy bây giờ làm tập can phụ quan ta trang vậy khác tập can phụ quan bà chặt sáp á trang chê chê tại sao chê đang ôi tam phật ài à bịa nổ chật nữa chẳng vậy thay chứ nhóm phong ở xa vậy mới quạt trời đong hay hướng hướng tìm mũi nhóm quạt sải chợ đi kia để khơi mà đẹp đẹp quạt chụp chơi tới bây giờ lấy quạt ban ấy chợ đông của phun ấy nát có đẹp đẹp miền ca nghi miền một là bò miền ấy hình như luôn chứ nhóm sải chợ hay vậy tiếc đấy nhỉ tập phân nắng hay khơi quạt chụp chơi nắng hay trong khơi quạt chụp chơi hay những ở đây cất hạ o khai quạt là bay trên dơ rồi mới còn miền ca nghe trên dơ cứ ở đài thì dùng người ta sẽ bài chất để khi quạt chụp chạy các bạn nâng cái thật luôn anh bán bon chờ thật hoàng ấy tình tiếng nghĩa mà tiếng mũi tiệt nhóm sẽ bài chất mũi tiệt nó về để nhóm bán sầm rạch bồng nón ao ở mà xe tam phất nhóm trong surprise quạt để tại được xa ta mà ngày muốn nâng dơ người thôi mọt gì đó hơi phải quạt hơi nhóm ở ban tinh tế ơi mà xe vì vì offline na na hay dân mình tinh lôi đây khỏi dân giờ bong ơi quạt môn và màn và màn ấy chẳng hay bong tam khai ơi quạt anh chẳng nên ngày buồn nhom nhom thuộc mà chả nóng crom nắng cứ mà xe quạt nơi mùi nhom môn kề hay mình đầu tiệt nào nhom mùi quạt nắng cứ vi sơn na chừng kề tiệt hay miên hưởng ba thằng kích bà sân chìa nông crom nắng ba thằng kích chừng kề bà sân chìa xe quạt thời nhom ăn bên chợ đúng rồi nhom ăn chợ mùi xe cứ bị pa pò rỏm nhóm khăn chừng đẹp xê nên ngay sau bây thì nhóm thọc chạt mùi quạt đó nhóm dùng nhóm ấy để xa tạp bên đó nhóm on chật mùi quạt nhóm khăn quạt hay quạt đăng thành nhóm khăn quạt để đập bên quạt đăng quạt quạt chạt mà xong tôi nhóm phìm phìm mà hay quạt dùng mà hong ấy hong quạt hiệp hộp ấy chẳng nhóm nhóm dùng từ tạm đang chẳng từ cái là song sai song song sai à lấy single được không take hand à lấy single ai chia ca tiếng tiếng đô do của vậy tí sắc bốn để ăn cái này rồi anh vẫn nói rồi mình lại tiếng tiếng ấy anh ấy chú đang ra gì mà đấy mà sao lại chất tiếng tiếng ấy sao bọc cái bọ gì ấy sân bọc cái đây sao mày nói sao lúc đấy cái đây sao mày em mấy bạn sao lại chất tiếng mày đang muốn nói một cái anh sao lạnh cái này tiếng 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 vậy mẹ này để sao đẹp sáng còn miên ấy ở hời hay định nhom chứ nhom tay thì dễ phải con em thằng anh nhưng mà tới bữa sân chỉ là cột hồ lui lên ban nói dân gì nơi tiền chẳng hạn anh bảo hồ lên lên ban lên miền ca nghi ấy chẳng lên miền thoát clip thoát đấy chẳng giang chờ anh thành nữ kẹo mà anh hao vậy bị nhung thoát gì gặp quạt chẳng á chẳng nhung cơ tham môn pe đều bật sinh chỉ ngày nào mỗi nhung mặt nơi nỉ rưng môi của nhung thử tranh bị buộc quạt chẳng á nhung mặt trăng ao buộc quạt thử ắt miền chùm ho luôn ai như vậy bà nam mối ho ngay lời quạt miền tây miền ấy luôn ai như vậy áp hùm ấy quạt miền tây sài ấy quạt miền tây hay sài tây miền tây miền ấy hả hay để lại mà xét cứ có toàn miền ấy hết đấy còn quạt miền để sao thì quạt thời cũng rong chón được còn chừng này mẹ này để sao tại tim muối
quạt lôi lôi từng áo nhầm dây thòng mà xe tăng bị quạt thoát lưng bởi nhóm nick mà dạ châu pi năm chia ngày cả bị muốn dựng bạc ở quạt hồ ta để sao pi năm chia nó cứ sau bây giờ lôi clip thoát ấy cũng có quạt đàn được nghiệp bạc bị nhóm đây cứ quạt tục nơi dương là hồ mỏng của để sao ấy quạt đang thang và tục nơi quạt quạt trai chờ anh ba là ngày khai quạt về ao phỏ về ao ấy chân từ phuồng bằng sân trường cam bốn nó có bộ quạt đó bộ quạt cả đà về lôi về ấy là sang miền của là cái về tam tụ sáu tam em tam ấy chẳng tới đại quạt đăng thà đi tinh tè ao ở lòng quạt về nào mày được đại dùng dùng ôi ôi vậy đang vẫn đi nhom vậy nhưng mình muốn đang nhom vậy hưởng ba ấy á nhưng mà sự ba pho rồi mấy ta bây giờ hưởng vài xe đúng không rồi hưởng nhẹ nồng tia ấy nhá biết ba pho rồi nhưng mà để sao tại đây nhom vậy nhưng phép cọ cái đai bao nhom hòa ngay nó cứ nhom ban bị bộ cọt này điểm chân chân mà nhom thứ ấy nhom cật đọc bộ cọt chân nó pe chẳng gì than chạy nó pe để đi ban thưa à tổng vừa là o hay thưa đi spray tới xe nhàng à rong hôm nay sờ mấy bàn sau chật chậm này nên bấm pin cái đây sờ bài ok sờ bài phụ để sao ấy anh vậy bạn tham bảo hộp pì mạ máu cứ bóng ổn đang những bạn vậy phụ bóng ổn hiện đang ta sờ lại nhảy trong vậy tham phụ quát anh vậy bạn hát đôi bóng ổn đôi cổ xa bao nhiêu tỷ pì chừng hay nam mối thở lấy nhưng nơi mai này ta ai tiếp nhưng đang bị phụ quát chừng ca sờ lại như chập đau đôi vậy đã đại chẳng tham việc đôi cổ xa chẳng chẳng những thua ấy cứ dừng kịch bị quát anh chẳng hay nam mối vậy để nhóm bạn phơi đang còn bền tận nhóm từng sòng đài quạt bàn khất khom luôn ai hay nam mũi có quạt minh lôi nên nhom sẹp đài chẳng á hay nam mũi nhung cất ha bật tua bay mấy còn như thử miếng cang như thọ to nhưng vô lôi để quạt đại bán như tập bằng ấy quạt tứ có việc bàn chỉ tẹt mũi ở quạt chẳng đài còn là thang pi đồ bố nhưng thử bằng ấy nhưng thử thay nhưng tranh mục tranh ấy ở quạt ấy chẳng tập bằng năng nhưng mi mô thằng áp phía đó là bàn score về về đi hả tụi mình sắc nè bật tay nhưng ai vô thì quạt chờ hay bảy không chất nhóm nhóm gì thò mà cứ nhóm chơi chất quật mình ta chơi chất quật chỉ quật mà và tôi chỉ pe khác quật áp dương ngày chắc là ta nhưng mà đây khăng ngày ta nhóm chơi chất mà tiếng chào áp to tiếng và bên đây cái thao này sao tập pe dương ở take care mà chất nông cầm cua sao bảy dương được tạm bảy dương chởn pe chắn vừa nhập xe mưa máu kẹt hiên châu đầm bầy chạy tông sanai ha sông sai chẳng ạ ui à sầm đốn nhìn chậm dù á trong đang uống cái nước suối bẹp bon được sanai ha trong đang nay à sao khi phỏi xịt xịt ra lại ôi miệt ấy phỏi tên bong ơi bọn miệt sòng sao nè gì mà cá bị muốn sao bay cá bị muốn miên bay màn chân nam ấy bay là hôm đó lỡ vì bị chân nam ấy chứ nẹp muốn nướng nẹp muốn nó bay gì ta miệt nẹp muốn nẹp hỏi nẹp môn nó màn chân nam ấy nẹp môn nó bọc sủa nẹp môn nó bọc bay ôi bay nó bọc pi clip ơ chờ pi clip pi nam pi ấy mến môn đang tiền môn đang tiền ui chờ anh mày ba được thôi chứ nhưng khai mày cứ mua sao sao cái đèn a vậy con thân bị chờ nó mày a đó đó ồ à là cái mi xe cái miếng ấy cái miếng ôi nó nó là ngã ồ màn chân nam ấy mới ai tên có gì chờ pi nè bay làm mán đấy bay tăng pi po đập hẻm không? Oh you anh ta. Sẽ làm bất tử đi nhóm sao mà này ngắm đi mẹ này tăng. Thầm ra mấy bay nhưng đâu mới khi nào cho sống đó. Thế cái gì khác đi cho chút ngay cái rồi vẫn khôi. Ừ nè vậy một ban tao bảo po nó mới kêu mà nhai nhóm nhưng tại nhai cái môn thế. Tại vẫn khôi. Ừ nhóm khôi chứ kì. Cái than chứ. Ôi thằng đang tí mình đứa dơ mình miên mình đứa mình khôi đứa còn khôi và đang xin so cho cái. Sau ra mi rồi dạ nó mình vừa dưới đi chùa đại đại. Ôi dạ chứ lấy snai ha mà chơi miền ọt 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 mẹ ta chắc chắn dốc ở sòng xa là biệt mình cái thầy yên thở yên mẹ cái yên xui cái mình chắc dốc sòng xa là biệt mình lúc riêng lại cần nạn tại chợ đập đây mình sát sát miền sò miến bạch các bạn đây bạch dũng ở sát sòi à lỡ à lỡ sờ bỏ lên nó dùng tới mai vô ai mòn hả ui cả ớt đấy cả ớt đấy ai tay phò ồ tê kia bên đây bị pẹp po là rắm á rắm nhưng bị sờ mãi chạy nhá tinh tia tinh ấy nhá ồ tê ơi tinh tia đây ồ tê à lỡ của bạn đây mà xua tha sờ lạnh rụ riêng lẹ cả nạ bị mấy phe lá à dương sờ lạnh nữa á phe lá vì khóc pì à tha ghét bao dương của miền này phụ đôi cam bị muốn nó nhưng phò sờ lạnh bị mình nữ để bài so này tăng ấy chăng tay khỏi mất miên pê mũi sẽ lạnh nè sẽ bài khma ư ấy chăng này ọt tăng ấy chăng còn miên này tập đi tăng khổ của xã tăng xây của xã chà à lấy cho người đi phát mộng chà mà khỏi đi cứ tăng xây chà thì cái tăng xây thì thót clip mũi rồi chật chọc á chật chọc
cái chỗ luôn cái chỗ thì anh khinh khinh có tay sấy sạch nó nó nhầm đăng tiếp điểm lực sắp siêu tiếp đó tay sấy sạch thoa sexy làm TikTok lọc video đang trao là mẹ đó sẹt á gì mẹ đó mà điều lên nhục nhưng mà sao nhục tẹt tẹt sexy của sao mày mới còn tẹt mày vô là biết học nông lý ô ấy khuya là bạn đang sát thang dương sịch xì đi sớm đang dương pro xịt này rộng chào mà ô bà chẳng đang phù đời sáng ấy nhưng khơi video này khác cái bẹ là biết bikini ấy bàn này hay cái vlog chào mẹ video video những cái vlog chúng ta dương sịt lấy bên lệch rôm lệ ấy chứ mẹ này chúng ta bị sơi tới bị vặt tôi vô thông ra mình sấy tôi đã bị miên cùng rất vì hà sấp mà rồi chứ nó bây giờ anh khổm hà tiệt chắc bị lục mong cọc khay vậy nè OK, tỏ lời yêu miền Challenge mỗi trong ao, bay bay đi, thưa cà phát một cái pe, đặt cái tiền. Ta lời mình cái chọn nè. Chà, mình cái chọn. Mình cái chọn cái gì? Mình cái chọn. Núi chèn sậy vậy nhớ. Hé, sao nó mới hồi giờ sao tay sậy á? Chà, OK, lời này chọn đang thang ta, bay bay đi tay sậy, ăn mới cái chọn, đặt cái tiền nó sao phải quan á, chà, xong chuyện tôi sẽ nói đấy cho tay. Open Tom cam bị thi thông đòi, Food Panda đặt chân chun lơ pi a ha. ចាំមកនៅໄວដែរចាំហ្វូតផេនដាយកមកអើយរីករាយបងចូលឆ្នាំថ្មីប្រប៉ៃនៃខ្មែរជាមួយនឹងគ្រូសាជាទីស្លាញ់ហ្វូតផេនដាដឹកជញ្ជូនលើ២អាហារគូជួលលេខសំណាងលេខ8ខ្ទង់អាចនាំសំណាងធំត្រូវលេខ8ខ្ទង់ចុងក្រោយឈ្នះ10ដុល្លារសំសុំរបស់កំពុងគូជួលដើម្បីឈ្នះហើយឈ្នះទៀតគូជួលលេខសំណាងចូលរួមឥឡូវនេះ VR Expert អ្នកឯកទេសរៀបចំព្រឹត្តិការណ៍និងផ្សព្វផ្សាយតាមប្រព័ន្ធឌីជីថលបៃរហូសដឺក្រេដោយភាពឆ្នៃប្រឌិតខ្ពស់អូខេចាឥឡូវពេលពេលឌីត្រៀមណាកុំមើលកញ្ចក់ចានរយៈពេល10នាទីបើសិនជាលឺនាទីយើងទុកកញ្ចាញ់ ឥឡូវនេះគឺគាត់ធ្វើការជ្រើសរើសដោយដល់របាំងមុខចេញហើយមិនផាត់ម្សៅស្អាតជាមួយនឹងម្សៅទេហើយអុយខកខ្លៃមិនលោកហាខ្លួនហ្នឹងនិយាយមុនហ្នឹងតាអូចឹងហ៎មនុស្សឯងគាត់មិនយកទូឯងបង្អួតរៀនចឹងតែធម្មតាថាមានម្សៅស្អិនម្សៅអីហ៎អត់ទេគេអត់ថាទេគេចង់ផាត់ទៅភ្នែកអូផាត់ទៅភ្នែកបែប អត់តែខ្ញុំមានរំថាហឹបនេះជាមួយនឹងហឹបសៃនេះខុសគ្នាណែហឹបនេះខ្ញុំមកមែនតែពីប៉ុនតែមកមែនអានេះកាស់បើជើងមកអីក៏យកមុខលាបហុំសុយមេបាឡើងយើងធ្វើការរាប់នាទីអានេះគេហៅថាគេចេះឈឺអាណាក្លើផ្នែកក្លើអីក្លើផ្នែកហ្នឹងហ្នឹងក្លើផ្នែកហ្នឹងអូអានឹងក៏ក្លើផ្នែកដែរអានេះថាពេលវេលាកាន់តែដល់ទៅហើយក្លើផ្នែកអូយក៏ហងវាអត់ឲ្យមើលកញ្ចក់ឯងខ្ញុំមិនមានកញ្ចក់ស្រាំទេមិនអូហ្នឹងប្រហែលមកគេហ
cái tí ấy. Giơ ở giơ camera thôi chứ. Này, pin đắng thử ghế thử. Cha cha thử. Dừng lên. Lên tí, lăng lên tí. Lăng hả? Lăng lên chào mày đi. À nó sạch mà. Dừng phát phnek hay bị đau chào. Bên đằng bàn đấy. Ờ. Khả này. À đây lăng tới lên tí. Lăng. Ê lăng lửa đó ngã đó lửa. Dừng phát hay như mạch cùng chào. Ok, bọn bộ tao thì chẳng mơ thấy bọn là ti mơ bà lục bay bay đi cho cô hay chanh chị ấy vinh. Anh sấy á, chanh năng tới xuân à. Ủa gì? Ở bởi lấy chạp. Này, không đi á. Ui, lực tìm mùi em chạy dù bật thế nè. Dốc này đi hả nà, mẹ nó không ai xuất mà. Cho mấy chạp bà năng xa đây. Ờ, xa xa. Đã yên cô lực lưu thì ờ. Được rồi. Cái này sao là bắt ta xa áp xe nhá. Có đây là bài khác nữa, bọn là lên chung mơ với. Ủa, cô thử mà đi. Này, bằng liên ở chế phát mốc ấy, anh mơ ban á. 7 năm. 7 năm. Mơ thì này. Tại phát này, dương phát này trên đành. Dương phát này không? Trên đành cái tông cho bỏ tiền. Ủa, là lấy cái này bên bàn đấy. Bàn bàn đúng không? Lấy cái bên nhảy. Lấy cái tắc cuồng trao. Bóng cuồng trao. Anh hỏi ai? Anh này dương style kìa kìa. À kìa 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 kìa. Ôi, dạy kìa kìa. À, cái hoàng này, cái hoàng. Cái hoàng này, cái hoàng. Nên lo tao chào mình nè. Sẵn chào, mình chào. Sẵn chào. Nghĩa đạn này anh, con anh chào. Con chào, bòi chứ. Mình chào mà rộng. Bò ta khôi mấy. Nhưng á. Ô, nè, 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 nè. Thôi mời cái chọn tích như thế. Ở đây, ở đây. Đạn chào mà, chợt chợt mà. Đạn đập bịch, đập xăng rồi ấy. Ồ, không, không phải bị phát anh em đọc nó, thôi cú cú chân. Vì vậy, tôi đặt phê, nhưng á. À, ra cú chân này ta. Ôi, xa là tên. Là lơi tiết, là lơi tiết. Ờ, à, lại cái tôi nó phụ mãi bạn cái phụ. Nâng. Ờ, xong rồi. Như nó xong một món.
ta sẽ đất đấy giờ khoai mình đất đất đấy mà ai đại ủa nhóm ta còn ai phát bốc ăn nhưng lực khỏi những chỗ ai còn phát ao thì phát được ai giờ tao nào ủa bị dương khương dương cái chưa chẽ mà đã bong bê nắp phân kê bà bong nâng ngay bốc mở lại cái mở cao là ngay mà được chặt tiệt người phân mong ra tinh anh nhắm nó o tay mình nhau เออตะบังคือเนี่ยเอาเนี่ยดาดนั้นเหรอนั่นไงจับเธอนี่จ้างคนเจ็บบ่จ้างยืนเออๆคือจะเล่นเธอจะเล่นเออๆให้ดาดจังอ่ะโอ้ไอ้สารไอ้สารดาดบ่ได้ยืนมานะงอป้อยโดยกินแต่แฮจังกับใครนึงมีแต่การแบบแบบอัพไอ้ตัวไอ้เหยอ้าวแกไอ้แกนี่แมนแม่บัดพี่การอันนี้มาข้างที่อกกูทําข้างอ่ะยังมีแต่พัดงก ตัวครัวนี่อู้อันเบิกกระจกคู่บ้านปนังไห้มาติดซ้อมจริงๆยังมีแม่นน่ะไปกลายเป็นเชิญเลยอย่างจังนะเคยแต่เล่นกับไพรอัดนั่งแต่แจ๊ะเหมือนเติมมองจังว่าเกเปคลายแจ๊ะเหมือนเกอ้อยมือเงยเหมือนเฮ้ยบ่ต้องไปเคยจังให้นักเคยชิงจังมองอ่ะอันนี้ก็ตัวนี้เว้ยสปินกี้โซนาติดิไปทางไปทางบ้านไปทางบ้านนะกางอินสปินอยู่ว่าติดปากแก้แม่นแต่ใส่ดอกจะไปเอาเก็บพัดทําอะไรไว้อะไรโจดเอาแวะ ขอเพิ่นเอ้ยขอเพิ่นเอ้ยไอเลนเนอร์ซั่นไอเลนเนอร์ไอเลนเนอร์จังติเนี่ยตะพี่ของไปไหนกันมาไหนเปเปเลอ๋อไม่ได้ตีกันแล้วไอ้มาได้ตีเอ้ยนึกซอกับมวยตีซ้ําสวิตช์ติดโอ้ซอกับมวยตีกันแล้วจะเข้าอีกมันมาได้ตีน่ะอัพเบิกกระจกของปากกาได้นะเนี่ยหนูเคยไปนั่งไปเมคอัพไปยังไม่ทันจะเฮาเบอร์ตะเลอร์เบอร์ตะเลอร์เบอร์ตะเลอร์ดักกล้องเพิ่นไอเลนเนอร์ ให้เธอยังไงบ้างดีบอกเกย์ใช่มาเดือดได้ดำไงยังไงพี่พี่อะไรกูยังกระวงอะไรกูอะไรเนอร์กูได้กูได้ไอ้เพอร์เซอร์แบรนด์บอกเกย์อะไรเนอร์ก็แบรนด์แบรนด์มาก่อนแหมหมดมุกเตี้ยยังไงอู้จบโอ้ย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 โอ
mà nè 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 mà concealer ในของพเนจรได้ซอซอพเนจแม่ของพเนจนั่งโจพเนจยังไงแบบนี้ดักของไส้ของแม่ของแม่กายกูได้ปวดไปนะคุยเธอช่างได้แต่คุยเธอช่างได้แต่มันก็พอดีแล้วนะยังไม่สล็อปในใจจังนี่นี่ป้องหอมให้หมกนั่งสีหนึ่งซอซอนี่นั่งไงนั่งไงนั่ง concealer โอ้ยเนี่ยไปเคยยังไงไปตับมันยังไงตับไปโจ้ไปไปตับเอายังเมื่อเลอเอายังเมื่อเลออันนั้นแหละแต่พเนจยังดอกมาเลยทางนี้ด้วยกระโจมกับตัวไอ้บุญนะมันจังอ๋อที่จะเย็นแต่ตัวไอ้ไม่สะอาดตอบจังก่อนสะอาดไหมมั้งสะอาดปกแค่เหมือนเดิมมั้งเนี่ยเราถ้าไปตัวนามวยเหรอโดนกิมดาเฮโอ้ยกิมดาเฮตรงจมูกตรงจมูกมันเยอะสีบองเอายอยบองเคไปเรียนซอบเบย์เนี่ยตีเชียร์นะกุมควาปีสุดใดเนี่ยเตยบองบองโยช่วยกับบาสนามกับบาสโอ้ยกายตอบตรงนั่นลูกเอ้ยอันนี้ตรงนี้มาชอนออกซิเนี่ยจะสักไม่โอเคอุ้ยพลิกอ๋อแต่เวทเธอยอมดาวเวทเธอยกกูเช่หรอกูเช่ยังเล็กเธอจังนะยังไงปากกายก็ได้เคยเที่ยวมั้งเนี่ยพันเมื่อความเมื่อปากกายมันปากกายสลับเติมบ้องอุ้ยอ๋อตอนนี้เคยไปดักไอ้สอสอไอ้จองนี่เตี้ยตรงนั้นโดนเจตเติมเคยจมูกโอ้ยคิดไม่เ
bling. Ừ cái đặt lại trong á, lại trong á. Ờ là đi tới trong ca nghi. Ờ mạnh mạnh đi cái bàn nó phải khá vì ọt phong vì giọt là đai đạo nhóm này. Ờ sao 3 2 nhịp chiếng ta ta. 3 2 nhịp. Crem. Kiểu chừng á. Hay phải khá vì phép nhưng vì phép như ta chẹp phải phát á, đặt lại nên đảm bảo ới khơi sạch sexy cái lại cho bọn nó. Ô chứ mà bạn sẽ hot bạn sexy mà. Cái chấm á nó. Cái. Bị bông phải chọn này. Mà. Bà cái chấm mà. Chấm. Ui. Chấm đó máu ui chấm tích. À nó cái mịch. Vì tha chẹ phê phê phát nó đảm bảo ới khơi sẹp dương á, được chẹ. Thọt nó. Một vi. Ô. Sao bị tí cái là. Ô sẹp mà. Nó ô nè, thơm ọt chăng á. Sạp mà. Anh ấy cái phát thua, mày còn thua nè. Cái mà. Còn thua. Ô thua chứ, thua chứ. Ô nè. Còn thua đi. Mình hoang cả thua tiếp. Thật kiếm. Thật kiếm. Nhưng mà bây giờ nhỏ sợ bán trăm thì đấy vía. Ô, bà cái phát á. Phát smile tất đây lỗ á. Cần thua đấy bị thật bấy đáy á. Chòm lỗ mong. Vì khơi chăng là bè khơi mục dân tù. Tù kiếm thua tay. Nhà đáp nha, còn thua lưng ba lỗ. Ô, men cái thật chứ. Cái lại chương sợ nữa. Thì khỏi thêm mơ. Thôi nè. Chất đo mau nó mắc, chất đo mau nữa. Ủa, mày lại tí chứ. Con đặt sợ thích hơi. Crem xong con á. Sạch tích chứ. Anh ấy là cái này là anh ấy là xinh tung chứ bò. Bà bò đi giả hà luôn. Mà giờ nó xóa bê tới là mà nó tì cái lạc. Ở lươn lươn ăn vẹt xong. Đó ông mong lại. Thì spec thì bằng sát. Dương hả? Spec thì bằng sạch xì. Anh ấy là khơi. Spec thì được Kelly. Kelly á. Mà chết cho thì tiệt. Ôi bà cái phát á. Ở đây đi chắc bao hàng ốc xoay chứ ngó. Ừ. Bạn cái này mục bling. Chít. Ơi. Anh ăn tự liên chan thế. Ơ, mẹ ta, sát lại. Sao như vậy? Anh là con liên thái. Mẹ. Ở thế. Ở bài khỏi, vẽ sai chẳng còn lột. Sao chẳng lột. Mẹ. Công prích khách nè. Ui, giả như ai lên nơi một cái. Mẹ hay lắm. Sao mấy người ta sắp cái slide cái tình vua đôi chiêng. Kẹp mùi mùi bùa ta dương sao P 20 vị tiệt. Sao 20 vị tiệt đó? Kẹp sắp khẽ là hốt đọc style. Hay cái slide sắp nó kẹp bóng trao này. Nhớ hả? Cái slide sắp nó. Phải tìm cái lốt rồi đó hai vị bế. Mùi. Bì. Bài. Xong rồi mình đang tiết ai sắp nha. Mùi. Bì. Bài. Mùi. Sông nghiệp vào đó thì hình xí xí. Sông nghiệp vào đó thì hình xí xí. Đã ngạc vào đó. Cô đá đấy, cô đá. Cô sát vào hả? Bà. Mùi. Bí. Bà. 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 Mùi. Bà. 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 Trần à, đúng lên cái này xong lên ca lấy. Dạ. Bà là ông áo bà là cái đám ông đâu. Pí bây Lòn khai. Lắp. À lấy chừng khỏi tập bà hai chắc là chết. Tèo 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 nè, nghiệp phải lấy cái giấc xo mày tự giấc khu bạch to, bật lặng mốc, bật chờ mốc. Ở thế, à bê khơi đường nít bó xo á. À nó bó xo mày nơi khăn ông bỏ ạp, đọc bây nhìn riêng lên mốc lên trên bó bạch to. Ồ, ồ, ồ. Ở thế, tao phát miệng rồi, tao nhóm hạt cái lớp bó xa ta bông. Mình đó. Ở đây là bó xa ta bông, bó xa ta bông. Xa ta bông, xa ta bông, xa ta bông, អត់គ្រាន់ណានេះគ្រាន់តែជាការលេងសើចតែថាទៅពេលនេះក៏ប្រកែប៉ុណ្ណាទៅពេលក៏ប្រកែមែនចា៎និយាយទៅបើសិនជាគាត់មានកញ្ចក់មានអីមើលហើយថាតាមពេលវេលារបស់គាត់យូរបន្តិចប្រហែលជាបានស្អាតតែខាត់ចឹងឲ្យអាយដលតិចចា៎អត់ទេបើសិនជាមានឱកាសចង់ខាត់ចឹងដែរអរគុណច្រើនអរគុណពេលនេះដែលបានចូលរួមកម្មវិធីមកយើងបានផ្ដល់ជាបទសម្ភាសន៍ក៏ដូចជាបានជីកកាយតទៅទៅនឹងរឿងផ្ទាល់ខ្លួនមួយចំនួនបាទ hay trong cảm thấy thời cảm thấy sợ bái tham gia các phát là bóng chụp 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 tích bóng bóng miền á băng một chiếc chân mỏng ấy sợ không khlum một á ọt miền này ọt miền này tóc anh cho sợ khlum bàn ồ chân chân ọc con mình tên ok tao chẳng có mp ọc con là fan ọc con cảm thấy chân nên ngày chỉ trong khối nhưng mình ta ọc con từ đó là bóng ôn được ngọc nên được quạt tạm đàn cảm thấy chân ngó ngày ní tăng bị đau đó chọc hay và hai chị ngày nay dương sầm đuôi sầm lão dương hiểu vò thì nhưng mà tới nên ngày hai giờ không ta bong bong tặng ngọc nên còn đang sờ bài dùng mười ở sâu ngày nay hay không nào cả bon cho chị nam cái mai cả một ní có chun bò bong bong tặng ngọc nên còn
សុខសប្បាយហើយជៀសផុតពីជំងឺផ្សេងផ្សេងជាពិសេសគឺ COVID-19 ដូចយើងដឹងស្រាប់ហើយថាឥឡូវយើងកំពុងតែមានបញ្ហាអញ្ចឹងអញ្ចឹងសូមឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាគាត់ថែរក្សាសុខភាពក៏ដូចជាប្រុងប្រយ័ត្នទាំងអស់គ្នាបាទហ្នឹងហើយបើសិនជាអាចយើងកុំអត់មានការចាំបាច់ទេយើងកុំចេញពីផ្ទះហើយយើងពាក់ម៉ាស់ពាក់អីលាងដៃលាងអីបានស្អាតទាំងអស់គ្នាបាទអរគុណចាស់ដែលបានចូលរួមជាមួយនឹងកម្មវិធីរបស់យើងផងដែរអរគុណបងប្អូនដែលបានចំណាយពេលដើម្បីណែនាំទស្សនកម្មវិធីរបស់យើងបើសិនជាមានការខុសឆ្គងកន្លែងណាដែរចេតនាសូមមេត្តាជ្រាបស្រ័យយើងធ្វើទាំងអស់នេះឲ្យបងប្អូនសប្បាយរីករាយហើយមួយវិញទៀតចិត្តចូលឆ្នាំខ្មែរហើយអញ្ចឹងថែរក្សាសុខភាពរបស់អ្នកគ្នាជូនពរឲ្យសុខភាពល្អៗគ្នាផងដែរពីកម្មវិធីយើងកុំភ្លេចសូមអរគុណដល់ម្ចាស់ឧបត្ថម្ភសូមអរគុណដល់ Foodpanda Foodpanda ដឹកជញ្ជូនលើពីអាហារបាទខ្ញុំបាទសូមអរគុណដល់កោជុលកោជុលលេខសំណាងនៅពេលដែលបងប្អូនបានហូបនៅភេទជ្ជៈកោជុលហើយទាំងកោជុលធម្មតានិងកោជុលអេកស្ត្រាកុំភ្លេចណាទុករបស់កំប៉ុងដែលមានលេខសំណាងហើយចង់ដឹងថាលេខនឹងសំណាងត្រូវរង្វាន់ឬក៏យ៉ាងណាកុំភ្លេចទស្សនាការផ្សាយផ្ទាល់នេះរាល់ថ្ងៃសុខវេលាម៉ោង 5:45 នាទីដល់ម៉ោង 6:00 ល្ងាចតាមជ្ជៈកញ្ចក់ទទួលភាពអានបងប្អូនបានដឹងលេខតែម្ដងបាទត្រូវ8ខ្ទង់បាន10000ដុល្លារបាទត្រូវ4ខ្ទង់ចុងក្រោយបាន10ដុល្លារពីកម្មវិធីផងដែរបាទចៅអរគុណសម្រាប់ការតាមដានចាពីកម្មវិធីចង្អររបស់ទស្សនិកជនហើយសុខភ្លេចចង់ជូនពរឆ្នាំថ្មីសេរីសុខស្ដីកើតមានដល់គ្រប់ក្រុមគ្រួសារផងដែរចាពេលនេះពីកម្មវិធីសូមអរគុណសូមគោរពលាចាឧបត្ថម្ភកម្មវិធីធំដោយ Food Panda ដឹកជញ្ជូនលើសពីអាហារបងប្រស្នាចាំបានអ្វីដែរចាំ Food Panda យកមកអើយរីករាយបានចូលឆ្នាំថ្មីប្រពៃណីខ្មែរជាមួយគោជុលលេខសំណាងលេខ8ខ្ទង់អាចនាំសំណាងធំត្រូវលេខ8ខ្ទង់ឈ្នះ10000ដុល្លារត្រូវលេខ4ខ្ទង់ចុងក្រោយឈ្នះ10ដុល្លារសំសពរបស់កំពង់គោជុលដើម្បីឈ្នះហើយឈ្នះទៀតគោជុលលេខសំណាងចូលរួមឥឡូវនេះ VR Expert អ្នកឯកទេសរៀបចំព្រឹត្តិការណ៍និងផ្សព្វផ្សាយតាមប្រព័ន្ធ Digital 360 ដឺក្រេដោយភាពច្នៃប្រឌិតខ្ពស់